Добрый день, уважаемые участники конкурса, добрый день, гости. Мы очень рады сегодня приветствовать вас в нашем институте на третьем дне конкурса профессионального мастерства, таком серьезном, значимом конкурсе. И сегодняшнее мероприятие — это мастер-класс. Это самое, наверное, ответственное мероприятие, которое сегодня показывает ваш профессионализм вашей деятельности. Я думаю, что в стенах нашего института вам будет хорошо, спокойно, удобно, без переволнений, надеюсь. Поэтому всем мы вам желаем успехов, показать всё, на что вы способны. И жюри, естественно, хорошо поработать, оценить такой серьёзный конкурс. Мастер-класс — это не просто, наверное, как форма, да, такого конкурсного опыта. Мастер-класс — это достаточно серьёзное направление, да, показывающее сегодня особенности современного преподавания, современного учительства, современного подхода, да, к организации образовательного процесса и к современным технологиям. Поэтому всем вам успехов и хорошего дня. Если какие-то вопросы будут появляться, пожалуйста, всегда можете организаторов их задать, и мы вовремя, оперативно всё сделаем. Всего вам доброго, успехов. Подхода к организации Гӧсьтъяс, донъялысьяс, а ми заводитам коймӧд лун. И медводдза луныс вӧлі нуӧдӧма жеребьёвка, и тайӧ жеребьёвка серти миян медводдзаӧн петкӧдчас Канева Анна Анатольевна. Сёрнитам тайӧ Тайӧ вермасьӧм вылас ставлы чолӧм. Тайӧ мастер-класс вылас ми петкӧдлам мукӧд методъяс да приёмъяс ас уджысь. Кыдзи ме лӧсьӧда челядькӧд да бать-мамкӧд гаж. Тайӧ методъясыс да приёмъясыс меным отсалӧны луд гаж вылын. Чолӧм, тайӧ вермасьӧм вылас ставлы. Тайӧ мастер-класс вылас ми петкӧдлам мукӧд методъяс да приёмъяс ас уджысь. Кыдзи ме лӧсьӧда челядькӧд да бать-мамкӧд гаж. Тайӧ методъясыс да приёмъясыс отсалӧны луд гаж вылын. Татшӧм луд гажъяс миян сідзжӧ нуӧдсьӧ миян садйын. Миян садйын, кӧні ме сідзжӧ челядькӧд велӧда сьывны, йӧктыны да ворсны. Велӧдӧмыс мунӧ выльмӧдны, ме уджӧда выль технологияяс, ме чулӧмтыса ставыс вермисны сьывны. Караоке включита, мед йӧктыны да ворсны, схемаяс петкӧдла. Тіянлы, дона ёртъяс, тіянлы, дона ёртъяс, ме талун лӧсьӧді зэв лӧсьыд удж, кодӧс ме индӧда челядьлы да на бать-мамлы. Мый нӧ, восьтам мастер-классӧ? Восьтам. Меным колӧны нёль сьылысь, петӧй, петӧй, ставныд петӧй, нёль сьылысь, 10 ворсысь, 10 ворсысь и кӧкъямыс йӧктысь. Петалӧй, локті, локті, йӧкта. Йӧктысьяс, локті, петалӧй. Йӧктысьяс. Сьылысьяскӧд тшӧтш жӧ кутасны миян жюри и видзӧдысьяс сідзжӧ сьывны. Сетам ставлы кывъяс. Петӧй, петӧй. Ставныд петӧй, нёль сьылысь. Да, видзӧдлӧй. Ага, матыстчылӧй, тайӧ миян татчӧ пызан дорас матыстчӧны йӧктысьяс, йӧктысьяс, петалӧй. Локті, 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 петалӧй. Петалӧй. Да, ті сьылысьяс, йӧктысьяс, кодъяс нӧ миян йӧктысьяс, музыкаяс, матыстчылӧй, йӧктысьяс. Быд пызан вылын эмӧсь схемаяс. И татшӧм схемаяс серти нывкаяс ті кутанныд аддзыны, кыдзи ми кутам йӧктыны шылад улас. Матыстчылӧй ставныд ӧтлаын, видзӧдлӧй. Ворсысьяс, тіян пызан вылын тоже эмӧсь схемаяс. Йӧктысьяс, кодъяс нӧ миян йӧктысьяс. Матыстчылӧй, ворсысьяс, кӧні миян ворсысьяс? Матыстчылӧй, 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 Ворсысьяс, видзӧдлӧй, тіян эмӧсь схемаяс, схемаяс. А? Видзӧдлӧй, кӧні, видзӧдлӧй. Да, кутшӧм первый испытан, первый. Так, первый испытан. А, так, первый, видзӧдлӧй, кутшӧм мунам ми. Веськыд вылӧ мунам, сэсся кытчӧ мунам, кулька вылӧ мунам, вот ставыс видзӧдлӧй. Так, дона жюри, дона видзӧдлӧй. Так, но, йӧктысьяс, тіян гӧгӧрвоана ставыс, да? Ворсысьяс, черкасъяс серти ворсӧны. Вот. Неыджыд нуӧдам репетиция. Сійӧ жӧ дона видзӧдысьяс сьылӧ, гора сьылӧ, йӧртӧм вылӧ. Неыджыд нуӧдам репетиция. Репетиция. Восьтылам, восьтылам. Видзӧдӧ, репетиция. Гора сьылам, ворсысьяс видзӧдӧ. Вӧлі кӧ тіянлы сьӧд и кажитчис кӧ тіянлы гора хлопайтӧ, а эз кӧ кажитчы, Менӧ калмыкъяслы нинӧм ай, сідзкӧ воис колӧ мунны, аттьӧ ставныдлы, дона зритель, дона видзӧдысьяс, тайӧ вермасьӧм. Некод меным вӧлі вермасьны тайӧ коми велӧдысьлы. Аттьӧ зэв. Анна Павловна, дасьтысьӧ Попова Нина Ивановна. Анна Павловна, дасьтысьӧ Попова Я хочу вам сегодня представить многофункциональный дидактический материал. С помощью этого материала, а также с помощью схем, пиктограмм я способствую обогащению словаря детей, а также формированию связной фразовой речи. Работа по этому материалу проходит несколько этапов. На первом этапе я составляю самые простые предложения, а дальше более сложные. Строим предложения с помощью символов и пиктограмм. Прежде чем строить предложение, мы с детьми обговариваем значение схем и символов. Вот, например, этот знак всегда означает действие. Этот знак означает прилагательное. Я детям говорю, это слово, которое отвечает на вопрос «какой», «какое» и дальше более сложные. Детям это понятно. Давайте рассмотрим это на практике. Что же получается, например, «семья»? Изучая тему «семья», на первом этапе я обогащаю название всех членов семьи, а затем использую пиктограмму с местоимением «ме». Строим простое предложение. Ме зонка, ме нывка. Далее мы усложняем. Менам эм, менам эм коп, менам абу коп, говорят другие. Вот так. Следующее, я вношу символ вот такой, разница. Тут уже вопрос, тут уже более сложный вопрос. Далее. Ме радейта мамӧс, кодӧс. Ме радейта мамӧс. Тут уже идёт окончание «ӧс». Дети отвечают на вопрос «кодӧс». Мамӧс, батьӧс, кокӧс, чойӧс. Так, затем сэсся сы бӧрын при изучении «дом». Семья решила построить дом. Мы теперь радеем дом, мебель, посуда. Семья построила красивый дом. Давайте-ка мы войдём в этот дом. Какой у нас большой красивый дом. Вот он у нас какой этот дом. Смотрите, какой у нас дом большой, красивый. Мича керка. А внутри части эм пӧдӧлӧк, эм джодж, эм стенъяс, эм тӧчӧс. Ну, дети, посмотрите, как темно. Что же надо делать? Ну, что надо делать, чтобы в доме было светло? Вот он у нас какой это. Прорубить окно, правильно? Так, ну, хозяин делал всё своими руками. И вот у нас да, действие. Вӧчисны ӧшинь. Вӧчисны ӧшинь. В доме светло и хорошо, но очень холодно. Что же надо делать, чтобы было тепло? Печку построить. Бать. Варь. Пӧль. Да, варь. И пӧль. Вӧчисны пач. Верно, вӧчисны пач. Ну, вот дальше у нас идёт вӧчисны пач. И таким образом мы с детьми всё говорим. Вӧчисны ещё мы. Вӧчисны мича жар и ыджыд жар. Верно. Опять же, вӧчисны пызан. Вӧчисны пызан. Опять вӧчисны пач. Пызан вӧчисны лам. И таким образом мы всё обустраиваем. Обустроили избу, вӧчисны вӧвась. Улӧс кутшӧм мича. Вот так мы вӧчисны пӧльысь да васьсӧ. Дом обустроили. Мама, смотрите, мама начинает обустраивать дом. Мама шила, мама жмурис мича занавес. А теперь дружные, кутшӧм занавес? Лӧз, вот. Мам вурис лӧз занавес. Мам вурис лӧз занавес. Ещё что можем? Мича. Мам вурис мича занавес. Посмотрите, можно усложнять. Вот так у нас идёт усложнение, раздаётся усложнение предложений. Пӧч, пӧч пӧжаліс нянь. Пӧч пӧжаліс нянь. Уже нянь. Опять так прилагающее складываем. И так получается, что действие происходит, мы усложняем это при получении языка. Ещё хочу сказать, что вот это, как мы хорошо видим, не убирается. Тема остаётся вот здесь, прямо на логарифме доски. И дети могут подойти и самостоятельно действовать с этим предметом. Они передвигают, переставляют, проговаривают. Даже сюжетные ролевые игры сами обогащают сознание детей при изучении языка. Эти темы, ну, таким образом, хочу сказать, что ролевой. Тема остаётся вот здесь. Ещё хочу сказать, что я в работе. Вот очень много пиктограмм, которые мы с детьми используем. Эти все пиктограммы у нас находятся в доме родного края. По коми языку дети могут свободно этим пользоваться. У меня есть рабочая тетрадь. Эту рабочую тетрадь мы создали совместно с педагогами нашей группы. Вот эта рабочая тетрадь постоянно у меня в работе. Наше достояние, наша рабочая тетрадь. Ещё есть у каждого ребёнка точно такая рабочая тетрадь, но она идёт в альбомах. Смотрите. Где мы используем с рабочей тетрадью. Вот это. У меня есть рабочая, где у меня обучается только я. А в конце смотрите, есть вот эти символы. В каждом альбоме есть символы. Дети могут спокойно, свободно работать на расстоянии. Так, что ещё мы используем? После каждой темы используем мы интерактивные игры. Вот темы. Вот смотрите, сколько. Есть такие, как посмотрим. Тему прошли, интерактивные игры. А в конце, например, семья. Смотрите, есть вот эти символы в каждом альбоме. Кто милее всех на свете? Кого любят дети очень? На вопрос отвечу прямо. Всех милее наша мама, мама. И таким образом идут все, вот вся семья идет при помощи загадки. Давайте теперь посмотрим мебель. Как мы определяем. Например, семья. Смотрите, есть вот эти символы в каждом альбоме. Кто милее всех на свете? Вот, опять тема изба, заварка. Дальше мама, изба. И таким образом идут опять загадки, появляется предмет, жар, ой, джош, пол, пӧтӧлӧк, дети отгадали. Так. Окно, ӧшинь. И вот так мы закрепляли все названия на улице. У меня всё. Дальше. Спасибо большое. Если вы обсуждали, по развитию речи. Аттьӧ Нина Ивановналы, а ӧні петкӧдчас Шемшина Евгения Андреевна. Дасьтысьӧ Кузьмина Оксана Александровна. Шимшина Евгения Андреевна. Дасьтысьӧ Кузьмина Оксана Александровна. Бур лун, пыдди пуктана жюри, конкурсантъяс да гӧсьтъяс. Ассьым мастер-классӧс ме пана татшӧм кывъясьӧн: висьтав, и ме тэнӧ кыла. Петкӧдлы, и ме босьта тӧд вылӧ. Сетны мунвӧчны аслым, и ме ставсӧ гӧгӧрвоа. Менам мастер-класслӧн тема — торъя тема серти лэпбукӧн уджалӧм. Мастер-класслӧн ног: тӧдчӧдлыны лэпбуклысь коланлунсӧ, петкӧдлыны сылысь позянлунсӧ. Ми тіянкӧд олам сэтшӧм кадӧ, кор велӧдысьлы колӧ пыр корсьны выль методъяс да приёмъяс, медым ышӧдны челядьӧс судзӧдны тӧдӧмлунъяс. Талун ме тіянлы кӧсъя висьтавлыштны сэтшӧм технология йылысь, коді неважӧн воис миянӧ Америкаысь и абу на быдӧнлы тӧдса. Лэпбук — тайӧ торъя тема серти лӧсьӧдӧм аслыспӧлӧс небӧг. Лэпбук англи кыв вылысь вуджӧдсьӧ кыдз пидзӧс вылын небӧг, то есть книга на коленях. Сідзжӧ позьӧ шуны, мый тайӧ торъя тема серти папка либӧ ичӧт небӧгъясысь, зепъясысь да ӧшиньясысь артмӧм книга. Сійӧ сетӧ позянлун пуктыны сэтчӧ торъя тема вылӧ серпасъяс, неыджыд юӧръяс, торъя материал, уна сикас удж, ворсӧмъяс. Например, ми челядькӧд неважӧн тӧдмасим тайӧ технологиянас, и миян вӧлі математикаысь вежон, ӧні челядьыс бать-мамыскӧд да асьныс дасьтісны роч кыв вылын пока да математикаысь. Сэсся ме думайтчи, мый позяс сійӧ вӧчны коми кыв вылын. Тайӧ челядьлӧн уджас верманныд тӧдмасьны. Лэпбук вочавидзӧ и федеральнӧй стандартъяслӧн корӧмъяслы. Сетӧ позянлун торйӧдны уджъяссӧ сьӧкыдлун серти, лӧсьӧдны быд сикас ворсан удж, сӧвмӧдны сёрни, унджык тӧдмавны да ворсны кужанлун, бурджыка вӧдитчыны выль кывъясӧн, содтавны зепъясӧ выльпӧлӧс уджъяс, чукӧртны папкаӧ быд сикас ворсӧм. Ті аддзанныд да, мый талун лэпбук серти, код серти ми кутам уджавны, сэтӧн выйым зепъяс и кутшӧм интереснӧй, сійӧ ми бӧрнажык петкӧдлам. Лэпбук вермас лоны торъя тема серти, ворсана, чолӧмала, чолӧмалана и ас йылысь юӧртана. Лэпбуклӧн темаыс вермас лоны топыда, например, руч, Выль во пасъям. Тайӧ тема серти ми вермам пыдіджыка сёрнитны сы йылысь, а вермас лоны паськыдджыкӧн. Например, тулыс, гижысьяс, серпасасьысьяс. Та дырйи артмӧ вергӧсаджык сёрни. Талун ми тіянкӧд пондам уджавны театр тема серти лӧсьӧдӧм лэпбукӧн. Кыдзи ті чайтанныд, мыйла ми бӧрйим татшӧм тема? Мыйла ми бӧрйим театр тема? Да, совершенно верно. Таво Россияын, да, миян театрлы сиӧм во. Значит, тема бӧрйим, сэсся колӧ думыштлыны план. Ми чукӧртім материал со татшӧм план серти. Юӧртан юкӧнӧ пырӧм: Коми театрлӧн история, Коми Республикаса государственнӧй театръяс, Коми Республикалӧн йӧзкостса да асшӧр театръяс, тӧдчана артистъяс, коми йӧзкостса неыджыд мойдъяс. Ворсан юкӧнӧ пырӧны татшӧм уджъяс: кывпесанъяс, мый ми босьтам театрын, мифологическӧй да литературнӧй геройяс, лӧсьӧд мойд, сэтшӧм задание, лӧсьӧд кывбур, лыддьы кыдзи, петкӧдлы этюд, аканьяслӧн театр. И сідз, а ӧні видзӧдлам лэпбукысь некымын удж. И сідз, неуна тӧдмасьыштам коми артистъяскӧд, да? Например, босьтам. Висьтав миянлы кык артист йылысь. Кодӧс тэ тӧдан? Ермолин Степан Иванович, заслуженный артист РСФСР, родился в 1914 году, умер в 1961 году, народный артист Коми АССР, заслуженный артист Коми АССР. Ну, я ж коротко. Трошева Юлия Ивановна родилась в 1916 году, умерла в 1988 году. Народная артистка РСФСР, заслуженная артистка РСФСР, народная артистка Коми АССР, заслуженная артистка Коми АССР, лауреат Госпремии Коми АССР. Аттьӧ. Татӧн чукӧртӧма актёръястӧ, да, челядь вермасны тӧдмасьны накӧд, фотография, да, и неыджыд на йылысь информация. Аттьӧ. Ми, допустим, да, актёръяс. Мый актёръяслы медводз колӧ вӧчны? Колӧ мича мый вӧчны? Оз сӧмын петкӧдлыны, но и сёрнитны, да. Вай неуна песыштам кывлунъяс, да? То татӧн миян ӧти зептын чукӧртӧма коми кывлунын кывпесанъяс. Ну, кодлы кутшӧм сюрас. Медводз ми лыддям ньӧжйӧ, сэсся ӧдйӧджык, а сэсся нӧшта ӧдйӧджык. Тіян колӧ кад дасьтысьны? Давай, давай. Коді медводз? Мыйяс? Ыджыд-мыджыд, джыджыд-буджыд, джуджыд-кӧджыд, джыдлыд-тод, джыджыд-быджыд, ыджыд-уджыд, джыджыдлы уджавтӧ Господь. Аттьӧ. Олӧс вӧлі скань, сылӧн вӧлі пань, паньӧс вӧлі розь, сьӧмыс оз позь. Каня боча пывсян йӧрӧ шыдӧс кӧдзӧ, менам пӧча Васька каньным сэн жӧ кӧдзӧ. Жӧдзӧ, кодлы стӧча лыддьӧ, каньлы пӧчӧ сёян вӧчӧ. Аттьӧ, ну, челядь, конечно, да, дырджык тайӧ уджаласны, да, чем студентъяс. Так, а сэсся видзӧдлам, например, то тайӧс. Кывбур «Миян Таня бӧрдӧ гора», ставӧн тӧданныд? Рочӧн, а комиӧн? То татӧн гижӧма, верман видзӧдлыны, да? И лыддьы кыдзи, например, бӧрйӧ ӧти зепсьыс. Да. Да, лыддьы кыдзи робот. Миян Таня бӧрдӧ гора, мачсӧ уськӧдӧма шорӧ. Овси Таня, тэ бӧрд, оз вӧв мачыд, то бӧрд. Ага. Ну, вай ещё. Кыдз ичӧт кага кутіс сӧмын на велаліс сёрнитны. Миян Таня бӧрдӧ гора, мачсӧ уськӧдӧма шорӧ. Овси Таня, тэ эн бӧрд, оз вӧв мачыд, кутам бӧр. Аттьӧ. Но тайӧ миян абу просто пуктӧм сӧмын задание, да? Тайӧ нӧшта и неыджыд театр. Тушты, пожалуйста. И сідз, нывъяс. Татӧн ті аддзанныд, да, выйым чуньяс вылын театр, да? То есть кагаыс вермӧ чунь вылӧ паськавны кутшӧмкӧ мортӧс и сійӧн ворсны, кутшӧмкӧ действие петкӧдлыны. А эм неыджыд бедьяс вылын театр. Вай сідз ӧні. Ті босьтанныд ӧти кутшӧмкӧ геройӧн и думыштанныд асьныд неыджыд мойд. Аслыныд думыштанныд, да? Ӧти сёрникузя. О, кутшӧм ыджыд теремок, ме татчӧ верма дзебсьыны. Этайӧ менам теремокыс, тэ мыйла меным он ки? Ме кӧсъя тані овны. Но давай тшӧтш тогда олам. Давай. А тэ кутшӧм мича теремок, кодӧ тані олӧ? Ме, кӧч. И ме, пон. А позьӧ тіян дорӧ? Лок. Аттьӧ. Ой, кутшӧм мича теремок. А меным вот сёйнысӧ нинӧм и овнысӧ некӧн. Позьӧ тіян дорын овны? А тэ дӧран? Дӧра. Ну ладно, пыр. О, кутшӧм мича, зэв ыджыд теремокыс. А код нӧ тайӧ теремас олӧ? Ме, кӧч. Ме, пон. Ме, кӧин. Ме, руч. А позьӧ ме тіянкӧд тшӧтш олышта, ме зэв ичӧтик, ме тӧра. Он тӧр. Ну ладно, лок. И сідз найӧ олісны ӧтарӧ. Аттьӧ. Лэббукыс абу сӧмын ворсӧм вылӧ небӧг, но и тӧдӧмлун сетан небӧг. Сійӧ проект дасьтан ӧтувъя и асшӧр удж вӧчан пособие, коді отсалас пӧртны олӧмӧ педагогика могъяс. Аттьӧ кывзӧмысь. Ну, асьным вӧчны, да. То есть ті дасьтінныд, а могыс сэтшӧм сӧмын, эм сэтшӧм могыс, да, но ӧні ме ёнджыкасӧ начальнӧй классӧ велӧдысь, да, ӧні сэтшӧм кад колас, Ну, вот, ну, немножко, да, позяс тайӧс веждысь посуда. Татӧн, да, совершенно верно. Татӧн позяс использовать, и позяс вӧчны и роч кывйысь, да, и коми кывйысь сідзжӧ использовать, шыяс вӧчны, да, именно лексика вылын уджавны, шыяс вылын позяс уджавны, литератураысь позяс вӧчны. Татӧн мӧвпыс зэв. Начальный класс. Начальный класс, да. Начальный класс, первый класс, первый класс. Вот ме чайта, мый тямсӧ вермасны вӧчны нёльӧд классын, да, то есть найӧслы тайӧ интересно лоӧ, сійӧ воображениеыс найӧслы мӧдас уджавны, да, то есть, сідз. Но если театр серти конкретно сёрнитны, а лексика серти ведь позяс и мӧд классын, коймӧд классын. Что можно? Ну, что я могу? Аттьӧ Евгения Андреевналы, а ӧні петкӧдчас Оксана Александровна. Бур лун ставныдлы. Кыдзи ті ставныд тӧданныд, миян олӧмын информационнӧй технологияяс вужъясисны зэв ёна. Мультимедиа презентацияяс, компьютер отсӧгӧн вӧчӧм ворсӧмъяс — ставыс тайӧ талунъя велӧдан ногӧн абу шемӧсмӧдантор, а дзик быдлунъя петкӧдчӧмтор. Сы вӧсна талунъя кадлы лӧсявны кӧсйысь велӧдысьлы колӧ зільны челядькӧд уджӧ пыртны информационно-коммуникативнӧй технологияяс. Со и челядь видзанінъяслы российскӧй программистъяс лӧсьӧдісны «Ворс да сӧвмы. Играй и развивайся» интерактивнӧй система, коді шымыртӧ ас пытшкас уна пӧлӧс сӧвмӧдӧм ворсӧм. «Ворс да сӧвмы» интерактивнӧй система ёна озырмӧдӧ велӧдысьлысь челядькӧд уджсӧ. Ӧти-кӧ, тайӧ системаыс, ворсӧмнас позьӧ ворсны ноутбукын, кыдзи мукӧд компьютернӧй ворсӧмын. Колӧ только программа, ноутбукын эм программа тайӧ ворсӧмыслы да мышка. А мӧд-кӧ, позьӧ ворсны А мӧд-кӧ, позьӧ ворсны ноутбукӧн и датчикӧн. Только колӧ сувтны сідзи, медым датчикыс аддзис, коді сыкӧд ворсӧ. А позьӧ ворсны ыджыд экран вылын. А позьӧ ворсны ыджыд экран вылын. А мӧд-кӧ, позьӧ, тайӧ ворсӧмыс ещӧ бур сійӧн, мый челядьыс оз пукавны компьютер дорын. Найӧ сулалӧны ыджыд экран водзын. Сідзкӧ синсӧ да мышкусӧ оз нин тшыкӧдны. А коймӧд кӧ, компьютернӧй ворсӧмъяс талунъя челядьлы лоӧны сьӧлӧм выланыс. И найӧ радпырысь вӧчӧны ворсан системаын вӧзйӧм уджъяс, сэк жӧ ӧттшӧтш тӧдмалӧны мыйкӧ выльтор либӧ мыйкӧ мӧд пӧвсталӧны. Аслам уджын ме вӧдитча системаын вӧзйӧм дась ворсӧмъясӧн, но век жӧ мыйкӧ и пырта ассьымсянь. И ӧні ме тіянлы петкӧдла, кыдзи тайӧ ворсӧмнас позьӧ ворсны тэч фруктъяс дозъясӧ ворсӧм пыр. Ми кутам ворсны ноутбукӧн, а ті ставныд кутанныд аддзыны ворсӧмсӧ экран вылын. Колӧ сувтны сідз, медым датчикыс миянӧс аддзис. Датчикыс кӧ менӧ аддзис, ті вылысса веськыд пельӧсас аддзанныд турунвиж мортӧс. Позьӧ заводитны ворсӧм. Колӧ веськыда лэптыны ки, аддзанныд кипыдӧс, кипыдӧсыс гӧрд рӧма, ворсӧмыс заводитчис. И тані ми челядь водзын сувтӧдам мог. Колӧ челядьлы фруктъяссӧ лэдзны дозъясӧ рӧм серти. Тайӧ миян сёркни, и сёркниыс кольвиж рӧма. Кутшӧм дозйӧ колӧ сёркнисӧ лэдзны? Кольвиж дозйӧ, кольвиж рӧма дозйӧ. Ми лэптам ки, кипыдӧс гӧрдӧдӧм, сёркни миян лэдзчӧ кольвиж рӧма дозйӧ. И тадзи челядьыс ворсӧны помӧдзыс. Ӧні ми тіянкӧд, ӧні ми ворсыштам тіянкӧд. Зэв ыджыд плюс тайӧ ворсӧмас сыын, мый системаыскӧд мунӧ конструктор, коді отсӧгӧн ми вермам асьным тэчны сэтшӧм ворсӧмъяс, кодъяс колӧны миянлы. И ӧні ми тіянкӧд ворсыштам ворсӧмъяснас, кодӧс вӧчи ме. И первой ворсӧмыс шусьӧ «Градвыв пувтасъяс». Сувтам ноутбук водзӧ. Датчик тіянӧс аддзис, лэптам веськыда ки. Кипыдӧс гӧрдӧдӧм, ворсӧмыс, лэдзам китӧ, ворсӧмыс заводитчӧ. Петкӧдлы гӧрд рӧма градвыв пувтас. А гӧрд рӧма пувтас, кутшӧм гӧрд рӧма пувтас аддзин? Помидор. Молодец, пуксьы, петӧй ещӧ. Так, датчик тіянӧс. Ага. Петкӧдлы курыд градвыв пувтас. Кутшӧм тайӧ градвыв пувтас? А кутшӧм рӧма? Шу, гӧрд. Перец, молодец, пуксьы. Так, кыдз ті думайтанныд, мый сӧвмӧдӧ тайӧ интерактивнӧй ворсӧмыс? Рӧм, челядь сӧвмӧдӧны рӧм, ещӧ? Да, тӧдмалам градвыв пувтаслысь нимъяс. Мӧд ворсӧм шусьӧ «Тӧдмасьӧм». Петӧй. Лэптам веськыда. Лэдзам. Петкӧдлы, кӧні олӧ, коді нывка. Тайӧ коді? Молодец. Петкӧдлы, кӧні зонка. Китӧ лэдзам. Тайӧ коді? Молодец, пуксьы. Зэв бур. Так, кыдз ті думайтанныд, мый сӧвмӧдӧ тайӧ ворсӧмыс? Кутшӧм коми кывъяс? Семья костса, да? Мам, бать, нывка, пӧль, пӧч. А мӧд ворсӧмыс шусьӧ «Морт». И тайӧ ворсӧмыс уже неуна сьӧктӧдыштӧма. Сійӧн, мый челядьлы ми лыддям нӧдкыв, найӧ кывзӧны нӧдкывсӧ и корсьӧны экран вылысь воча кыв. Петам водзӧ. И лэптам. Сӧлӧтам, да? Медым ставсӧ тӧдны, колӧ мый? Пель. Тайӧ мый? Молодеч, конечно. И тайӧ куим ворсӧмыс челядьлы сӧвмӧдӧны, так, челядьлы сӧвмӧдӧны коми кыв да коми сёрни. А менам эм ещӧ сэтшӧм ворсӧмъяс, кодъяс сӧвмӧдӧны тӧдӧмъяс коми му йылысь. И кор миян видзанінын вӧлі проект, коді шусьӧ «Путешествие капельки по родине большой и малой», проект помас ми тэчим сэтшӧм ворсӧмъяс, кодъяс шусьӧны «Достопримечательности Зеленца» или «Зеленец в объективе». Тайӧ ворсӧмсӧ тэчны миянлы ёна отсалісны мам-бать да ыджыд да арлыда челядь, да, кодъяс корсисны миянлы фотографияяс, висьталісны миянлы, кутшӧм тӧдчана позянлунъяс миян сиктын эмӧсь, кутшӧм нималана йӧз миян сиктын эмӧсь, да. Став тайӧ фотографияяссӧ найӧ вайисны миянлы, а ми тэчим ворсӧмъяс. Тайӧ, например, ворсӧм «Аддзы нималана йӧзӧс Зеленец сиктысь». И челядьыс бӧрйӧны найӧс, кодъяс олӧны миян сиктын. Так. И а тайӧ чуймӧданторъяс миян Республика Комиын, коді эм, колӧ тоже бӧрйыны. И ӧтикӧ аслам сёрнитӧм помын кӧсъя шуны, мый тайӧ системаыс отсалӧ челядьӧс вынӧгӧн тӧдмӧдны чужан мукӧд и сэк жӧ дзоньвидзалунсӧ налысь не торкны. Мӧд-кӧ, лӧсьӧдӧм ворсӧмъясыс отсалӧны челядьлы кывны, гӧгӧрвоны коми сёрни и вӧдитчыны сыӧн. И коймӧд-кӧ, тайӧ система сетӧ позянлун челядькӧд ӧтув лӧсьӧдны ворсӧмъяс кыдзи велӧдысь бӧрйӧм серти, сідзи и челядь бӧрйӧм серти. И мӧд во вылӧ ме пукті мог, мед вӧчны ворсӧмъяс сёрни кузя сӧвмӧдӧм вылӧ. Ещӧ миян видзанінын тавосянь эмӧсь челядь, кодлӧн дзоньвидзалун боксянь абу ставыс, оз ставсӧ вермыны. И ми водзӧ вылӧ кутшӧмсюрӧ ворсӧмъяс пыртам найӧскӧд уджалігӧн тоже. Аттьӧ. Занятие тӧдіӧ комиӧн сёрнитӧны. Коми сёрниыс ассяньыд юргӧ? Юргӧ. Хорошо. Оксана Александровна, интерактивнӧй ворсӧмъяс Коймӧд во. Коймӧд во. Ну, ми заводитам нёль арлыда челядькӧд. И сэсся вит, да. А кор ми тэчам ворсӧмъяс, ну, кор миян мунӧ вӧлі проект, да, ну, ми челядьлы юалам, ну, юалам, кутшӧм позьӧ ворсӧм вӧчны сэтшӧм, медым ті сӧвмӧдінныд асланыд тӧдӧмлунъястӧ сикт йылысь. И менам ичӧт челядьыс, да, и вот, ну, не знаю, как бы, ме тӧда, кӧні больнича, мыйла ме больничаас мамкӧд ветлӧдла, да. Ме тӧда, кӧні магазин, вузасянін, мыйла мамка вузасянін ветлӧдла. И, ну, кӧсйисны, ну, сэтшӧм тэчӧм вӧчны, да, медым позьӧ вӧлі клуб йылысь, ну, мыйӧн клуб, мыйӧн банк, мыйӧн миян школа. Да, да, проект. Аттьӧ Оксана Александровналы. Ӧні кутас петкӧдлыны Татьяна Владимировна Уляшова. А дасьтысьӧ, сейчас ещё, Артемьева Анна Николаевна. Раз, два, три. Кыла. Бур лун ставныдлы, зэв нимкодь бара миянлы ӧтамӧднымӧс аддзыны меным. Менам мастер-классӧй сиӧма Вениамин Тимофеевич Чисталёвлӧн «Кодзув» пьеса серти урок вылын уджалӧмлы. Талунъя велӧдысьлӧн медшӧр могыс не сӧмын сетны аслад велӧдан предмет кузя челядьлы тӧдӧмлун, но и велӧдны найӧс лоны асшӧрам мӧвпалысьӧн, олӧмсӧ быд боксянь донъявны кужысьӧн, сьӧкыдлунъяс велысьӧн. Кыдзи коми кыв да литература велӧдысь, ас водзын пукта мог: велӧдны радейтны да пыдди пуктыны чужан му да чужан кыв, тӧдны пӧль-пӧчьяслысь оласног. Челядьлысь олӧм вылас видзӧдлассӧ сӧвмӧдны отсалӧны коми литература урокъяс. Ӧнія велӧдысьлы колӧ тӧдны уна сикас выль технология и колана ногӧн пыртны найӧс урокъяс дасьтігӧн. Некодлы абу выльтор, наверно, медся популярнӧй да медся вӧдитчана технологияыс — тайӧ технология развития критического мышления. Тайӧ технологияыс веськӧдӧма колана юӧръясӧн уджалӧм вылын. Колана ногӧн анализируйтны да вӧдитчыны тайӧ выльторъяснас. Тайӧ технология дырйи урокыс артмӧ куим юкӧнысь: стадия вызова, ставӧн тӧдавны, да стадия осмысления, рефлексия. И быд этаплӧн аслас мог да задачаяс, аслас приёмъяс, кодъясӧс веськӧдӧма медводз урокӧ пырӧдчӧм да зільӧм могысь, сэсся уроклысь тема гӧгӧрвоӧдӧм могысь, тӧдӧмлунъяс вежӧртӧм да кывкӧрталӧм могысь. Тайӧ технологияяслӧн выльторъясыс сылӧн методика боксянь приёмъясын, кодъясӧс веськӧдӧма торъя мортӧс, велӧдчысьӧс сӧвмӧдӧм вылӧ. Коми кыв да литература вылын вӧдитча сійӧ приёмъяснас, кодъяс сетӧны позянлун велӧдчысьяслы лоны асшӧрӧн, мӧвпавны колана ногӧн, кывкутӧмӧн матыстчыны быдтор дінӧ. Тайӧ приёмъяснас вӧдитчигӧн челядь сӧвмӧны, активнӧя пырӧдчӧны уджӧ, донъялӧны геройясӧс, лоӧмторъяссӧ, юксьӧны ӧта-мӧдныскӧд мӧвпъясӧн, бӧрйӧны колана вочакыв, лыддьысьӧны, гижӧны. Ме группаясын челядьӧс уджӧд ог кут, сы вӧсна мый мастер-класслӧн кадыс зэв этша, а коми литература урок медым нуӧдны, колӧ сійӧ пыр пырӧдчыны текстӧ, лыддьыны юкӧнъяссӧ сійӧ, сы вӧсна мый тіянлы петкӧдла уже дасьсӧ, кыдзи вот тайӧ ставыс менам мунӧ. И сідз. Челядьлы медводз разӧдчӧны план-картаяс, ме жюрилы сійӧс мӧдӧдчи, уже разӧдім. И медводз уроксӧ кор ми заводитам, вот тайӧ тема сертисӧ, темаыс челядьыслӧн абу. Налы сійӧс ковмас темасӧ гижны урок помас. Да, кутшӧм тема найӧ воӧдчасны уроксӧ видлалӧм бӧрын. И сідз. Медводз стадия вызова вылын эм сэтшӧм приём. Ме эг тоже кут комиӧдны, сы вӧсна мый комиӧдакӧ сылӧн приёмыслӧн быттьӧкӧ вежӧртасыс неуна вошыштас. Верные, неверные суждения. Тайӧ приём вылас вочавидзӧны либӧ да, либӧ нет. И вот тайӧ вочавидзасны став юалӧм вылас, шуам, крестьянин вӧрысь аддзис зарни тубрас? Да. Мужичӧй кагасӧ быдтіс, эг на висьтав, да, и Вениамин Тимофеевич Чисталёвлӧн тайӧ пьесасӧ гижӧма Оскар Уайльдлӧн «Мальчик-звезда» гижӧд серти. И если кӧ водзын сійӧ эз вӧв программаас, то ӧні уже сійӧ вот не выль учебникыс кыдзи петіс, сійӧ сэтӧні учебникас пыртӧма, и текстыс тані ставныд тӧдса «Мальчик-звездатӧ», да, лыддьылім и кинояс видзӧдлім. Водзӧ, мужичӧй кагасӧ быдтіс 10 во. Бара вочавидзӧны, да, шуам. Кочурпилӧн бать-мамыс збыль вылас вӧліны король да королеваӧн? Челядьыс лыддьӧмаӧсь, шуӧны, да. Кодзувпи вӧлі мичаӧн? Шуасны, гашкӧ, да. Да. И вот тадзи мыйкӧ вӧліс. А вермас оз лоны кодзувпи шаньӧн, да, и вот тайӧ вот, гашкӧ, лоас проблемнӧй медшӧр юалӧмыс могыслӧн, да. И тасянь петасны, мыйла сы вӧсна мый челядьыслӧн чужас юалӧм. Сійӧ вот первойсӧ вӧлі зэв мичаӧн, и печатӧмӧн тадзи шуам, да, ставнысӧ вӧлі лёкӧдӧ, а помас сійӧ лоис мӧдпӧлӧсӧн, да, и налӧн вот татӧн сувтас проблемнӧй юалӧмыс сійӧ. И сідзкӧ, кутшӧм мог пуктам миян уроклы? Ми колӧ донъявны шӧр геройсӧ. Водзӧ. А медым донъявны, миянлы колӧ уже заводитны уджавны текстӧн. Сідзжӧ, медводдза урок вылас на, кор ми заводитам пьесасӧ лыддьыны, тайӧ артмӧ уже мӧд урокыс, кор гижӧд вылас уджалам. Медводдза урок вылас на ми лыддям текстсӧ рольяс серти. Тӧдчӧда челядьыслы, мый тайӧ пьеса, и пьесалӧн уже пьесасӧ видлалан ногыс неуна сійӧ мӧдпӧлӧсджык нин, да. Если кӧ ми видлалам висьт, сэні ми аддзам ортсыса серпас, аддзам, гашкӧ, геройлысь, авторыслысь герой дорас отношениесӧ, то пьеса велӧдігӧн уже висьталам, мый кыдзи ми геройсӧ тай аддзам, сійӧ первой урок вылас на, да, кыдзи ачыс висьталӧ ас йывсьыс, да, и тайӧ аслыспӧлӧс ногъясыс челядьыс уже тӧдсаӧсь нин. И сэтӧн план-карта вылас тоже индӧма быд группалӧн аслас юкӧн, и тайӧ приём чтения с остановками. Уджалӧны текстъяс сертиыс, быд котыртлӧн аслас юкӧн, и могсӧ пуктӧма налы корсьны ключевӧй кывъяс, зільӧны гӧгӧрвоны, кутшӧм жӧ медшӧр проблемасӧ, да, мый ми кутам видлавны бара. И тайӧ группаясыслӧн петас татшӧм, ӧти группа висьталас, мый тайӧ чорыд, чӧлӧма йӧзкыв, татшӧм кывъяс эмӧсь, тэнад чӧлӧмыд бур, мӧдыслӧн лёк, чорыд, чӧлӧма морт. И коймӧдыслӧн он кӧ мамтӧ бурӧдыштав, Енмыс ёрас. Водзӧ бара донъялам геройӧс. И уже видзӧдам, бара жӧ котыръясӧн найӧ уджалӧны, и тайӧс ми вӧчам кластер приём отсӧгӧн. Быд котырлӧн аслас вӧлі, да, ӧтикыс геройсӧ донъялӧны сы серти, кыдзи сійӧс найӧс текстас висьталӧма геройӧс донъялӧм. Мӧдъяс корсьӧны текстсьыс, гижалӧны, да, кыдзи ачыс асьсӧ донъялӧ, да, мый сійӧ ас йывсьыс висьталӧ, и коймӧд котырыс уже лыддьӧм бӧрас висьталӧны, да, кутшӧм жӧ налӧн асланыс впечатление лоис, кутшӧм мӧвпъяс чужисны вот тайӧ кодзув йывсьыс. Ну и вот татӧн артмас, да, мый найӧ аддзасны геройяслӧн донъялӧмыс: лёк, чорыд, чӧлӧма, чужӧмыс полысялӧн кодь, юрсиыс паччӧшканліс кодь, да, сэтӧн шуӧма мувывурӧс, зэв чапа видзӧ асьсӧ. Кытӧн сійӧ ачыс асьсӧ донъялӧ, висьталӧ, да, ме енэж усьӧм, ме абу мисьтӧм мамлӧн пи, да, кор сійӧ локтӧ корысьысь, да, корсьӧ ассьыс писӧ, шуӧ, тӧдмалӧ, мый тайӧ, значит, тайӧ менам-тӧ тайӧ пиыс вӧлӧма, и сійӧ шуӧ, ме абу мисьтӧм мамлӧн пи, сійӧ ачыс сэтшӧм мича кодзув, да, пи, да. Ме ог ворс мисьтӧм челядькӧд, ме лёка вӧчи. Бӧрыннас сэсся сійӧ вежсьӧ, и ме вывті вылӧ ачымӧс пукті. А челядьыс жӧ, кодъяс лыддисны и сӧмын висьталӧны, найӧ висьталасны, мый, да, мича да скӧр, некодӧс оз радейт, кывкӧртӧдъяссӧ вӧчӧны, сійӧ виялӧ лэбачьясӧс, пемӧсъясӧс, гӧгӧрвоӧ ассьыс мыжсӧ, висьталӧны, сійӧ мисьтӧм да шань. Вот тайӧ геройсӧ ми донъялім тадзи. Водзӧ колӧ пырӧдчыны тшӧтш текстӧ. Гижӧдӧ пырӧдчам. И татӧн ми вӧдитчам татшӧм тонкие и толстые вопросы. Гӧгӧрвоана, мый тонкие вопросы сійӧ ветнитджыка, оз ков сэтшӧм ыджыда на вылӧ вочавидзны, а толстые вопросы уже паськыдджыка мӧвпалӧмӧн колӧ висьтавны. Наверно, ставсӧ лыддьыны тоже ог кут, экран вылас тіянлы тыдалӧ, медым кадсӧ не воштыны. Ну и вот тайӧ приёмыс сетӧ позянлун челядьыслы уже ыджыдджыка сёрнитны, шуам, сійӧ жӧ толстые вопросынас, да, кыдзи уже донъялан кодзув пилысь поступоксӧ, да, колӧ ыджыдджык сёрни кузяясӧн паськыдджыка висьтавны та йылысь. Да, и вот татӧн сэсся аддзан, да, мый вӧчис кодзув пи, кутшӧм семьяын быдмис, тайӧ уже сэтшӧм ичӧтджык юалӧмъяс, и паськыдджыкыс бӧрыннас воам, да, а мыйын вӧлі сэтшӧм шудыс кодзув пиыслӧн. Да, сёрнитім та йылысь ставсӧ, висьталісны челядьыслы, зэв ёна мӧвпалӧны. Но и став тайӧ уджсӧ вӧчӧм бӧрын рефлексия бара жӧ быд котырлӧн аслас приём. Ӧти котыр гижӧ и зэв ичӧтик кадӧн кодзув пиӧс донъялӧм, тайӧ приём эссе. Первой ӧти котырлӧн, мӧд котырлӧн, шуам, гижӧ синквейн, тайӧ гижӧ сертисӧ, да, ӧтик эм кыв, шуам, зон. Челядьыд вермасны и мыйкӧ мӧдтор на, шуам, гашкӧ, мӧд нога гижасны, да. Кывберд, кыв, мелі да шань вермас лоны, скӧр да, мисьтӧм, колӧкӧ, наоборот, скӧр да шань ӧтпырйӧ шуасны сійӧс. Кадакыв, жалитӧ, радейтӧ, нимкодясьӧ, бӧрыннас нин шуам сійӧ, да. А кывкӧртӧдыс, кодзув пи корӧ прӧща бать-мамыслысь. И быд медводдза пи, да, гашкӧ, колӧкӧ гижасны, мый сійӧ лоис корольӧн, сэтӧн сы вӧсна, мый сійӧ локтіс сэтчӧ и лоис сэсся корольӧн. А коймӧд котырыс коми шусьӧдъясысь бӧрйӧны сэтшӧмъясӧс, кодъяс лӧсялӧны кодзув пилы. Шуам, да, и сетӧма тайӧ шусьӧдъяссӧ, найӧ бӧрйӧны кутшӧмкӧ шусьӧд, да, налӧн чайтӧм серти, мыйла найӧ тайӧс бӧрйисны. Дерт, ставыс оз лӧсяв. Да, и бара жӧ позьӧ мӧвпавны, вӧчны кывкӧртӧд, да, тайӧ образ сертисӧ. Но и вот татшӧм ногӧн мунӧ урокыс, и гортса уджӧн бара жӧ кокниджык удж, сьӧкыдджык удж, позьӧ шуны, кокниджык, да, кыдзи ме донъяла, тайӧ, наверно, кокниджык, да, ассьыс мӧвпъяссӧ гижасны, кыдзи ме донъяла кодзув пиӧс, а кутшӧмӧн ме, вунӧді висьтавнысӧ, мый тайӧ ставсӧ сёрнитім синквейнтӧ, да, и кутшӧм мог пуктылім, бергӧдчылам, да, кутшӧм мог ми пуктылім, висьталасны, мый найӧ, да, мый кодзувпиысӧ колӧ вӧлі донъявны, артмис-ӧ миян сійӧ донъялӧмыс, да, сёрнитім, да, но и миян вӧлі мог ещӧ гижны талунъя уроклысь темасӧ. Шуам, да? И найӧ, и кутшӧм эськӧ тема ті гижинныд бы. Кыдз правило уже ӧти тайӧ уроксӧ нуӧдӧ, да и гижӧм, да, мый сёрни висьталӧны. Мортлӧн пытшкӧсса да ортсыса мичлун, вермасны гижны, да? Кодзувпилӧн, гашкӧ, шуд корсьӧм. И вот лӧсьыда петӧны тема вылас, вот дзоньнас уроксӧ нуӧдӧм бӧрын. Ну и гортса удж, вот татшӧм куим пӧлӧс гортса удж, коді мый кӧсйӧ, кодлы сьӧлӧмыслы мый кажитчас. Кыдзи ме донъяла кодзувпиӧс, кутшӧмӧн ме кӧсъя лоны, и мича морт, а кутшӧм сійӧ. Менам ставыс. Юалӧмъяс. Эмӧсь юалӧмъяс? Ставыс гӧгӧрвоана? Аттьӧ. Аттьӧ, Татьяна Владимировна. Ӧні петӧ мастер-класс Артемьева Анна Николаевна. А сэсся вас. Помогите, пожалуйста, магнитные доски девочки занести. Мича оланныд пыдди пуктана. Мича оланныд пыдди пуктана жюри, уджъёртъяс, дона гӧсьтъяс. Ме чолӧмала тіянӧс талун аслам мастер-класс вылын. Ме чайта, мый талунъя мастер-класс отсалас тіянлы босьтны выль тӧдӧмлунъяс, кодъясӧс позяс вӧдитчыны, кодъясӧн позяс вӧдитчыны урокъяс вылын. Эпиграфӧн миян талунъя мастер-классӧ босьті татшӧм кывъяс. Китайскӧй пословицаысь. Сійӧ ни талун миян и паныдасьліс. Висьтав меным, ме вунӧда. Петкӧдлы меным, ме верма тӧд вылӧ босьтны. Лэдз меным вӧчны тайӧс, и сійӧ лоӧ менам нэм кежлӧ. Но медводз меным кӧсйысяс тӧдмавны, кыдзи ті думайтанныд, кыдзи обычнӧй урок вӧчны необычнӧйӧн, абу лӧсьыд материал вӧчны лӧсьыдӧн. А ӧнія кадса челядьӧс сёрнитны найӧ кыв вылын. Но юалам тогда ёртъяслысь, кодъяс ыджыд опытнӧ имейтӧны. Ёртъяс, сэсся. Кыдзи вӧчны интереснӧй занятие? Кабу мичаӧн. Ворсны. Ещӧ. Сьывны, йӧктыны. Активнӧя уджалам, активнӧя. Зэв бур. Да, сідз, дерт, эмӧсь уна пӧлӧс воӧм-велӧдан процесс котыртӧмын. А ӧні, кыдзи кутам, коллегаяс, дона ёртъяс, уджъёртъяс, вочавидзӧй татшӧм юалӧм вылӧ. Кутшӧм корӧм диктуйтӧ госстандарт? Коді висьталӧ, кин велӧдӧ? Кутшӧм корӧм диктуйтӧ госстандарт? Ну, юалам жюрилысь. Системнӧй Системно-деятельностный подход. Да, бур. ФГОС лӧсьӧдӧма системно-деятельностный подход вылын, коді артмӧ коммуникативнӧй, личностнӧй, познавательнӧй да регулятивнӧй артмӧдан сӧвмӧдан торъяс могысь. Аттьӧ зэв ыджыд. Логическӧй, критическӧй мышление, коммуникация сӧвмӧдӧм могысь позьӧ пыртны кроссенс. Та йылысь и кутас мунны сёрни менам мастер-классӧ. Висьталӧй, кодкӧ, гашкӧ, тӧдса тайӧ методнас? Вермас лоны, кодкӧ ас практикаын используйтӧ? Ог дышӧдчы, лэптӧй кияснытӧ. Абу. А ме думай, эмӧсь, да? Но зэв бур. Талун ті тогда лоанныд меным отсасьысьясӧн. Мастер-класслӧн тема — кроссенс кыдзи метод тӧдӧм лӧсьӧдан, вӧзмӧстчӧм сӧвмӧдан могысь. Тайӧ темасӧ лӧсьӧдӧма гижысь, велӧдысь и математик Сергей Федин да художник, философ Владимир Бусленко. Кутшӧм кывкӧд позьӧ йитӧдны кроссенс? Юалам фокус-группалысь. Кутшӧм ассоциация кроссенс? Кроссворд, молодеч. Кроссворд. Кроссенс кыв лӧсьӧдӧма кроссворд кыв ӧткодялӧмӧн. Кроссвордъяс ми сӧмын тӧдмалам, аддзам кывъяс, а кроссенс артмӧма английскӧй кывйысь да петкӧдлӧ вежӧртасъяслы ӧта-мӧд йитӧдъяс. Рочӧн кӧ, пересечение смыслов. Кроссенс — выль колиналӧн юржыгӧдан, коді ас пытшкас йитӧ некымын вежӧра ворсӧдӧм: нӧдкыв, ребус, юржыгӧдан. Медым бурджыка гӧгӧрвоны тайӧ методсӧ, нуӧдам дасьтысяна уджъяс. Висьталӧй меным, мый ӧткодьыс ёжик да коз костын? Ёжик да коз. Да. Да. Емъяс, емъяс. Зэв бура, зэв бура талун уджалӧ жюри. Нывъяс, садьмыштам ӧй? Да, зэв бур. А мый ӧткодьыс чери да вом дорӧ чунь тупкӧм? Мый ӧткодьыс? Чери да вом дорӧ тупкӧм. Осёрник, збыль, збыль. Лӧньлун, лӧньлун. Татшӧм винлыгъяс кокниӧсь, весиг ичӧт челядьлы гӧгӧрвоана. Позьӧ вайӧдны сьӧкыдджык пример. Коді меным висьталас, мый ӧткодьыс Ван Гог да колорадскӧй жук костын? Коді тӧдӧ? Мый ӧткодьыс Ван Гог да колорадскӧй жук костын? Радейтіс рӧм, ещӧ. Но мозговой штурм, ӧдйӧ, ӧдйӧ, ӧдйӧ. Гӧрдӧсь. Татьяна Александровна. Вот. А интернетын, ёртъяс, интернетын эм татшӧм вочавидзӧм. Медводдза шедевр, кодӧс лӧсьӧдіс Ван Гог, шусьӧ «Картупель сёйысьяс». Колорадскӧй жук, картупель сёйысь эм. Татшӧм йитӧд на костын. Сідз, ӧні видзӧдлам, кыдзи колӧ лӧсьӧдны кроссенс. Медым тіянлы вӧлі гӧгӧрвоана, ме висьтала кроссенс лӧсьӧдан тшупӧдъяс. Фокус-группа уджалӧ, внимательнӧя кывзӧ. Медводз колӧ тӧдмавны темасӧ, шӧр мӧвпсӧ. Колӧ чукӧртны кӧкъямыс-ӧкмыс элемент тайӧ темаӧ. Аддзыны йитӧдъяс элементъяс костын, тӧдчӧдны сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн мунӧмсӧ. Ӧтлаӧдны вежӧртассӧ ӧти элементын, чукӧртны серпасъяс, кодъяс серпасалӧны элементъяс либӧ кывъяс. Медым кокньӧдны кроссенс лӧсьӧдӧм, быд квадрат пытшкӧ гижам лӧсялана кыв либӧ кывпечас бӧрйӧм тема серти. А сэсся вежам серпасӧн. А вермам койлыны и гижӧдъяс. Лыддьыны кроссенссӧ колӧ вывсянь улӧ либӧ шуйга вывсянь веськыд вылӧ, колӧ сӧмын водзӧ мунны. Медшӧрнас лоӧ витӧд либӧ ӧкмысӧд номера квадрат. Кроссенссӧ позьӧ вӧдитчыны уроклӧн быд этап вылын. Уроклӧн тема тӧдмалан тшупӧдӧ, проблема пуктӧм да тӧдмалӧм, материал закрепитӧм дыръя, группаын уджалігӧн, творческӧй гортса удж сетігӧн. Пыдди пуктана, коллегаяс. Уджъёртъяс. Кроссенс овлӧ кык тшупӧда. Базовӧй, тайӧ сэтшӧм кроссенс, кор велӧдчысьыслы колӧ гӧгӧрвоӧдны. И ыджыд тшупӧда. Кроссенсӧ жӧ колӧ тӧдмавны. Тіян водзын «Вӧр — Коми Республикаын медшӧр озырлун» тема вылӧ кроссенс. Тайӧ кроссвордсӧ вӧдитчи тӧрытъя урок вылын. Тема тӧдмалан шупӧдын. Велӧдчысьяслы колӧ вӧлі тӧдмавны уроклысь тема да гӧгӧрвоны логическӧй йитӧдъяс. Тайӧ серпасъяс йитчӧны ӧти темаӧн, кодӧс кывкӧртӧдӧма шӧр квадратас. Тіян водзын кроссвордыс, кодӧн вӧдитча ме коми литература урокъяс вылын. Кыдзи думайтанныд, кутшӧм тема вылӧ тайӧ кроссвордыс? Гора чука? Нёбдінса Виттор. Нёбдінса Виттор. Нёбдінса Виттор. А коді сійӧ Нёбдінса Виттор? Коми писатель. А, коми? Писатель коми? Коми гижысь. Коми гижысь. Да, Нёбдінса Виттор, коми литературалӧн подув пуктысь, либӧ коми гижысь. Ёртъяс, кутшӧм урок этапын кутанныд вӧдитчыны тайӧн кроссворднас? Кутшӧм этапын? Вот тіян сетісны тема, тіян талун тема Нёбдінса Виттор. Медводдза этап вылас. Медводдза этап вылас, зэв бур, сэсся кор позьӧ? Мӧдӧдас кӧ. Вот тіян отсӧг вылӧ. Вӧлі некымын урок Нёбдінса Виттор йылысь, ті сёрнитінныд, ставсӧ гӧгӧрвоӧдінныд. Сэсся? Да, кывкӧртӧд, да, кывкӧртӧд вӧчан, да. Зэв бур. Кӧні полӧны нывъяс? Сёрнитӧй. Ну, а ӧні неуна уджалыштамӧй. Ӧні вӧзъя фокус-группалы тӧдмавны кроссвордыс. Тіянлы пызан вылын кулӧны серпасъяс. Ӧти группалӧн серпасъяс, мӧд группалӧн кывъяс. Артмӧдӧй кроссвордыс, некымын сэні кыв, некымын серпас, кутшӧмкӧ серпас лишнӧй, коді оз артмы тайӧ тема кузяыс. Кор ті артмӧданныд кроссвордсӧ, ӧдйӧ уджалам, ӧдйӧ уджалам. Шӧр квадратас гижӧй, кутшӧм тема вылӧ артмис тіян кроссвордсныд. Думыштчӧй, кутшӧм урок вылын да кутшӧм этапъяс вылӧ позьӧ вӧдитчыны. Гӧгӧрвоинныд? Гӧгӧрвоинныд. Ну, пока миян фокус-группа уджалӧ, ме уджалышта тікӧдны. Видзӧдлӧ слайд вылӧ. Кутшӧм тема вылӧ тайӧ позьӧ кроссвордсӧ пыртны? Уна залйӧ. Предание. А ӧтлаын? Зэв бур. Правильно. Вай пока фокус-группа уджалӧ, ми мӧвпалыштамӧй, кутшӧм геройяс тані петкӧдлӧны. Тайӧ коді? Вера Богатырь, молодеч. Тайӧ коді? Зарань. Тайӧ? Ёма. А тайӧ? Абу вӧрса? Абу васа? Абу пывсянса? Чукля, олыся, омӧль, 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 Игнат олӧ рисунокъяс кузя, серпасъяс кузя. Тайӧ коді? Якорд или вӧрса? Вӧрса, бур, тайӧ? Тайӧ. Тайӧ вӧрса, тайӧ Якмор. Тайӧ Вирка, бур, а тайӧ Кӧртайка. И сідз ми воам шӧрас и вермам гижны тема: коми мойдъяс, легендаяс либӧ коми фольклор. Фокус-группалӧн эштіс, помалісны фокус-группа. Ӧдйӧджык лэдзам, ӧдйӧджык, ӧдйӧджык. Нывъяс, лэдзам ӧдйӧджык, ӧдйӧджык. А шӧрас колӧ гижны. Кутшӧм тема? Оз. Георгий. Думайтӧ, нывъяс ӧдйӧджык кутасны уджавны. Пожалуйста. Ӧти группа помаліс, мӧд группа пока клеитас. Нывъяс, коді петас и доръяс уджсӧ. Локтӧй татчӧ. Да? Кӧй полӧй, ті жӧ школаын пондан вуджанныд. Челядьсянь быдторсӧ позьӧ виччысьны. Молодец. Мый артмис первой группаын, видзӧдлам. Медся классъясас ставыс коми гижысьяс. И кутшӧм тема? Кутшӧм тема велӧдігӧн? Коми гижысьяс. Коми гижысьяс. Мыйла на йӧз, позьӧ тадзи. Коми гижысьяс. Виччысь, кыдзи тэнӧ шуӧны? Саша. Саша, висьтав, пожалуйста, а кутшӧм этап вылын, урок вылын позьӧ тайӧ кроссвӧрдсӧ пыртны? Медся водзса этап вылас, коді, ну, кор кутасны челядьыс казявны темасӧ, на тема вылас ачыс петас. Эта кроссвӧрдыс кузя. А кор велӧдін уна уна гижысьяс йылысь. Позьӧ бӧръя? Да, позьӧ. Тоже сідзжӧ повторитны коми гижысьяс йывсьыс, олӧм йывсьыс. Аттьӧ, пуксьӧ, мӧд группа. Нывъяслӧн вӧлі эз серпас, а кывъяс. Кыдзи позьӧ коми кыв вылын велӧдам, кор сёрни кузя, тема, урок. Тіянӧс кыдзи шуӧны? Таня. Таня. Висьталысь, пожалуйста, кутшӧм тема вылын? Тайӧ темаыс котыр тема вылӧ, коді, но, висьтавсьӧ ыджыд мам, ыджыд батьӧ, представители котырысь. Коді? Коді котыр пытшкын, да? Да. Кутшӧм позьӧ этап вылын? Медводдза этап вылын, кор тема вылӧ петӧм водзын. Петӧм водзын. Аттьӧ. Сідз, ёртъяс, кроссвӧрдыс вермас лоны некымын колана нога водзкыв. Сы и бурыс тайӧ методас. Ме аддза, мый талунъя мастер-класс лоис тіянлы пӧльза вайӧмӧн. Сідзкӧ висьталӧй, мый ті выльторсӧ тӧдмалінныд и кыдз позьӧ индыны, артмы воштыны, инӧ артӧ воштыны аслыныд уджын. Позьӧ зэв интереснӧ та пыр петны тема вылӧ. Сэсся, yes. Корӧм стадия вылын позьӧ пыртны? Медводдза стадия вылын. Корӧм. И медбӧръя стадия вылас повторитны. Да. Гӧгӧрвоӧ. Сідзкӧ, вӧчам кывкӧртӧд. Кроссвӧрдыс — тайӧ метод, коді артмӧ кестик асшӧр творческӧй корсьӧм вылӧ. Челядьыс оз сӧмын корсьны йитӧд предметъяс да лоӧмторъяс костын, но и содтӧны тӧдӧмлунъяс да и лӧсьӧдӧны да тӧдмалӧны кроссвӧрдъяс ӧти дӧвӧльлун. Босьтчылӧй, ёртъяс. Ме аттьӧала тіянӧс, нывъяс, бура уджалӧмысь, а помавны кӧсъя талунъя мастер-класс Лев Николаевич Толстойлӧн кывъясӧн. Кагаыс кӧ эз велӧдчы ачыс мыйкӧ лӧсьӧдны, олӧмас сійӧ век кутас сӧмын вӧчны кодкӧ моз. Сідзкӧ, вайӧ пыдди пуктана, ёртъяс, велӧдам челядьнымӧс мӧвпавны логическӧя да творческӧя. Аттьӧ кывзӧмысь. Нывъяс, мыйла тадзи, эн куратовсянь заводитӧ? Миян эз висьтавны, мый колӧ кутшӧмкӧ по порядку пыртны, поэтому ми просто тэчим комиясӧн. Но тэ велӧдысь, мыйла тэ тадзи решитін вӧчны? Тэныд некод эз висьтав, тэ локтан урок вылӧ, дасьтысян гортад, мыйла тадзи вӧчин? Он тӧд? Кодкӧ, гашкӧ, оз жӧ тӧд, мыйла тадзи вӧчисны. Но, гашкӧ, найӧслӧн цельыс эз вӧв, коді медся водзын пуктысьыс вӧлі коми, подулсӧ пуктысьыс коми литератураас, а именно нималана йӧз, коми гижысьяс. Сы вӧсна. Мыйӧн торъялӧ вӧрсӧ да ягмордӧ? Но коми мортъясас мыйлакӧ торйӧдӧны вӧрсӧ и ягмордсӧ. Ну, тіян, Серпасъяс серти, сійӧн нинӧм оз торъяв. Но, да, тані, конечно, озжык ёна тӧда, ме ёна тоже ачым думыштчыла, кор велӧдам урокъяс вылын тайӧ темасӧ, челядь юалӧны. Найӧ даже ӧткодяӧсь, мый нӧ торъялӧмыс. Но ӧдыс вӧрын, ӧдыс ягморт, сійӧ лесной человек, а тійӧ вӧрса. Сійӧ сюжет серти, может быть, сюда как раз вӧрса, а ягморт сійӧ всё-таки колдун. Сэтӧн предание. Кун йылысь. Ну, этшан жӧ торъялыштӧны, ӧтиыс вӧрса дзик турунвиж, мӧдыс морт вылӧ этшан похож. Мыйӧн ті босьтінныд серпасъяссӧ просто кӧн сценическӧй костюмъяс, а кӧн Мошевлӧн серпасъяс Игнатовлӧн, збыльысь предание дорӧ. А кӧн просто сценическӧй костюмъяс ягморт балет дорӧ. Ме эг, кор дасьті тайӧ кроссӧнсӧ, эг думыштчы конкретно, медым вӧлі найӧ кутшӧмкӧ произведениеяс дорӧ матӧмӧсь, а вӧлі цельыс именно петкӧдлыны тайӧ геройяссӧ. Кутшӧмӧн сійӧс петкӧдлӧны быдсяма серпасъяс. Аттьӧ Анна Николаевналы. Кыдзи пуктана гӧсьтъяс, конкурсантъяс, ӧні вӧчам неыджыд кост, ӧні вӧчам неыджыд кост. Сы вӧсна ставнытӧ кора прӧйдитны, да, кофе-пауза вылӧ, тайӧ коймӧд судта, 323-ӧд кабинетӧ, аудитория, конкурсантъяс, гӧсьтъяс, костсӧ вӧчам 11 часӧдз. 11 часӧдз. Давайте, ну, давайте, аймаскӧ, да, 10 минут. Хорошо. Просто так. Вот это можно, по-моему? Здесь сейчас можно, где или кыскыштам. Тэ кыдзи кутан? Ӧні, наверное, выльысь кутас. Сэсся ме сэсся выльысь. Я прямо сейчас это. Кашкӧ тэ, а летят свободно, да? Меным колӧ, медым татӧн вокалныс чепышъян, видзӧдлы текст и гижны, гижны. Это чепышъян. Да, чепышъян. А мӧдарыс, мӧдарӧ. А мы даём это? Ну, как разные места. Ну, мне Да, пожалуйста, ушел. Спасибо. Да, это мне. Это я сейчас. Неколӧ венькӧдлыны ыджыд мортӧс. Нет, один-то не садится, один будет ходить, а двое сидят. Один пишет. Всегда будет очень близко. Ну, я двигать не буду, не буду. Если я буду поставлю две пары сюда, сюда, сюда двигать, они будут сидеть. А этот один туда, другой туда. Да, всегда. Не могу понять, как это поставить. Короче, эти пары две рядышком, четыре. Этот вот сюда, этот вот сюда. Всё. Хорошо. Вот немножко так. И вот тут посередине вот так поставим, да? Да? Вот так поставим. Два, два, две тени сюда. А? Нет, не нужна, они сказали, две пары. А вот это поставим. Хотя бы чуть-чуть, по чуть-чуть. Александр Михайлович, слушайте, а у нас ведь сейчас перерыв, может, трансляцию надо остановить? Пусть так, как есть, да? Хорошо, ладно. Ну, давайте. Уже приходили. А слушайте, что-то хотела ведь ещё. Нет, не помню. Ладно, позвони, если что. А, вспомнила, вспомнила. Ну, 204-ю надо всё включить. Подойдёте, включите там. Кыдзи пуктана гӧсьтъяс, да, кора ежеликӧн пуксьыны, да, донъялысьяс. Медводдза миян петкӧдчас Кушинёва Анастасия Владимировна, юксяс аслас опытӧн, петкӧдлас мастер-класс, кодӧн сійӧ ветліс колян во «Коми велӧдысь» конкурс вылын. Ежеликӧн кора конкурсантъясӧс дасьтысьны, матыстчыны. Анастасия Владимировна бӧрти миян петкӧдчӧ жеребьёвка серти дасьтысьӧ Туева Любовь Васильевна. Буракӧ, тані нин тшӧтш дасьтысьӧ. И сідз, заводитам, Анастасия Владимировна. Бур лун ставлы, меным зэв нимкодь, мый ме талун бара тані тіянкӧд, быдӧс чолӧмала тіянӧс, аттьӧ, мый ті меным отсаланныд талун. Кутшӧм паськыд да озыр миян Коми муным, мый тасяма да енбиа йӧз олӧны миян Коми Республикаын. Кымын кывбур да сьыланкыв найӧ гижисны. Лэптӧй ті, коді тіян пиысь, пӧвстысь радейтӧ кывбуръяс лыддьыны? Радейтан кывбуръяс лыддьыны? А сьыланкывъяс сьывны? Он ёна радейтӧй, но кыкӧн радейтӧны. Нывъяс, кывзыштам неыджыд сьыланкыв. Аттьӧ. Нывъяс, мый йылысь нӧ сьыланкывйыс? Кажасинъяс йылысь. А кутшӧм тайӧ сьыланкывйыс? Кутшӧм? Мича. Тайӧ сьыланкывйыс мича, нӧшта кутшӧм? Кажитчис тіян? Кажитчис. Ёртъяс, а коді нӧ гижис кывъяссӧ тайӧ сьыланкывйысь? Он тӧдӧй? А кӧсъянныд тӧдмавны? Кыдз ті чайтанныд, мыйӧн вермас отсавны? Ті коймӧд классӧ велӧдчысьяс, Да, роч челядь. Миян парта вылын эмӧсь кывъяс, кодъясӧс ті велӧдінныд, карточкаяс. Кывъяссӧ ті велӧдінныд кольӧм урок вылын. Видзӧдлӧй доска вылӧ, нывъяс. Висьталӧй, мый тіян колӧ вӧчны. Мый колӧ вӧчны? Тіян эмӧсь кывъяс, менам эмӧсь кывъяс. Колӧ вуджӧдны. Ну, давайте котӧрӧн. Быдӧн матыстчӧй и корсьӧй вуджӧдӧмсӧ. Да, конечно, конечно, матыстчӧй, магнитнас. Смелджыка, смелджыка. Ті нинӧмысь он полӧй, коймӧд класса велӧдчысьяс. Но мый, видзӧдлам, кыдзи тіян артмис. Видзӧдлам, нывъяс? Видзӧдлам. Гижысь тайӧ писатель? Да. Да. Висьт тайӧ рассказ? Да. Кывбур тайӧ стихотворение? Да. Велӧдчысь тайӧ ученик? Да. Лыддьысьысь тайӧ читатель? Да. Бура велӧдӧмныд кольӧм урок вылын кывъяснысӧ. Кывбуралысь тайӧ поэт? Да. Родина тайӧ чужанін? Да. Велӧдчанін тайӧ школа? Да. Лыддьысянін тайӧ библиотека? Да. Считалка тайӧ пудъясян кыв? Да. Небӧг тайӧ книга? Да. Сьыланкыв тайӧ песня? Да. Ёртъяс, мый жӧ миян артмис? Серафим Попов. Сідзкӧ, коді гижис кывъяссӧ тайӧ кывбурас? Серафим Попов. А ті мый сы йылысь, мый тӧданныд? Зэв нима морт. Мый тӧданныд сы йылысь? «Кача-синъяс» сійӧ гижис, нӧшта. Мый нӧшта сы йылысь? Коми гижысь. Нӧшта. Мыйкӧ выльтор кӧсъянныд сы йылысь тӧдмавны? Да, видзӧдлӧй, миян дасьтӧ. Ворсантор. Кӧні чужис Серафим Попов? Висьталӧй, кӧні чужис? Эн полӧй ошибитчыны. Удораын, видзӧдлам, Удораын Серафим Попов чужис. Эз, сійӧ сӧмын Глотоваса школаын кымынкӧ во велӧдчыліс. Куландінын, видзӧдлам. Бара абу тадзи. Сыктывкарын. Бара абу. Ну, сідзкӧ, кӧн чужис Серафим Попов? Шешатын чужис. Да, тадзи водзӧ мунам. Мунам водзӧ. Кымын во? Кымын арӧсӧдз оліс? 80-ӧдз оліс. Абу тадзи. 70-ӧдз. Бара абу тадзи. 90 арӧсӧдз оліс. Серафим Попов миян зэв дыр оліс. Кутшӧм тышын участвуйтіс? Кутшӧм тышын участвуйтіс, нывъяс? Смелджыка, смелджыка. Гражданскӧй войнаын, да? Абу тадзи. Нывъяс? Ну, тадзи. Афганистанын, Чечняын али Великой Отечественнӧй войнаын? Чечняын. Эз Чечняын вӧв. Эз вӧв Чечняын Серафим Алексеевич Попов. Но кӧні? Но кык колис вочавидз. Ну, я смелджыка. Великой Отечественнӧй. Да, тадзи збыль. Кутшӧм сьыланкыв гижис? «Кача-синъяс», «Кача-пельяс», «Кача-кокъяс» али «Кача-кияс»? «Кача-синъяс», дерт. А кыдзи шуисны батьсӧ? Ӧньӧ, Ӧльӧш, Ӧпӧнь али Ӧльӧк? Серафим Алексеевич Попов. Молодечьяс, хлопайте. Зэв бур. Нывъяс, талун ме тіянлы вӧзъя сылӧн зэв мича кывбурӧн тӧдмасьны. Кӧсъянныд? Видзӧдлы, ме сійӧс тіянлы гижи дӧска вылӧ. Коді мича лыддяс. Кужанныд комиӧн лыддьысьны? Верманныд матыстчыны. Ой, грей. Мый муса зэв ёна, мӧд и эз лысьт. Быдӧн радейтӧ зэв ёна ассьыс чужан му. Зарни шондіыс ни шонтӧ, мыськӧ сӧстӧм зэв, медым дзоридзавны пондас миян войвыв эз. Зэв мича лыддин, молодеч. Ёртъяс, висьталӧй, а мый йылысь тайӧ кывбурыс? Тіян гӧгӧрвоана, став кывйыс гӧгӧрвоана? Ті коймӧд классӧ велӧдчысь, а дзик ӧд челядь. Чужан му йылысь, но абу на став кывйыс, да, гӧгӧрвоана, но ті гӧгӧрвоанныд, мый тайӧ кывбурыс чужан му йылысь. Да? Да, нет? Тайӧ чужан му йылысь. Кутшӧм нӧ кывъяс тіян татысь абу гӧгӧрвоана? Гашкӧ, кутшӧмкӧ кывъяс дзоридзавны. Кутшӧм кывйысь артмӧма? Дзоридз. Дзоридз, сідзкӧ, дзоридзавны, цвести, да? Нӧшта кутшӧмкӧ, гашкӧ, кыв тіян абу гӧгӧрвоана? Эзысь. Кутшӧм нӧ юыс вермас лоны эзысь? Рӧм. Кыдз чайта, кутшӧм рӧм тайӧ? Абу лӧз, эзысь. Серебряный, да? Серебряная река. Хорошо. Нывъяс, мый нӧ позьӧ тайӧ кывбурыс босьтны? Видлавны. Коймӧд классын челядь. Коми кыв урок. Видлавны. Кутшӧм боксянь? Кутшӧм боксянь видлавны? Вуджӧдны позьӧ? Позьӧ. Велӧдны позьӧ? Позьӧ. Кӧсъянныд велӧдны татшӧм мича кывбурсӧ? А кыдз эськӧ кок вида позьӧ велӧдны тайӧ кывбурсӧ? Вуджӧдны медводз, мед ті гӧгӧрвоанныд, мый йылысь ті висьталанныд. Ну, хорошо. Нӧшта? Ассоциация. Ассоциацияяс, хорошо. Тіян водзын картинкаяс. Вот видзӧдлы, кытчӧ тайӧс ті верманныд кывбурас пыртны. Матыстчы, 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 кыпыд. Босьтӧй татысь матнит. Кыпыд. Водзӧ. Сразу босьтӧй. Дальше. Чужан му. Гашкӧ. Может, дзоридзам? Да, дзоридзьяс эмӧсь. Колокольец, вот, гашкӧ, сійӧс, да? Гашкӧ, да? Матысса вылысь босьтӧй. Уна вопрос, но кутшӧм нӧ тані юалӧм? Так, сэтчӧ, да? Вай, да. Босьтӧй отсалӧй. Но, тайӧ мый? Мый жӧ миян артмис? Мый миян артмис? Кывъяс. Серпасъясӧн. Коді видлас тадзи лыддьыны? Кодлӧн артмас? Ну, Валерия нин лыддис, лок, давай, лыддис. Мыйла муса да зэв ёна вӧр и эзысь ю. Быдӧн радейтӧ. Радейтӧ. А, быдӧн радейтӧ зэв ёна ассьыс чужан му. Зарни шондіыс сійӧс шонтӧ, мыськӧ сӧстӧм зэр, медым дзоридзавны пондас миян войвыв эр. Хорошо, нӧшта кодкӧ, гашкӧ, видлас. А коді видзӧдтӧг вермас нин висьтавны тайӧ кывбурсӧ? Кывбурыс вылӧ видзӧдтӧг. Он вермӧй. Гортаныд велӧданныд? Тіян некымын гортса удж, да, верманныд тайӧ кывбурсӧ серпасавны, верманныд вуджӧдны, верманныд велӧдны. А кӧсъянныд-ӧ ті видлыны асьныд гижны кывбур? Кӧсъянныд? Кӧсъянныд, верма отсавны. Дальше тіян неыджыд карточкаяс. Видзӧдлӧй, пожалуйста, мый тіян колӧ вӧчны. Меным колӧ вежлавны листаяссӧ, Кывъяссӧ колӧ вежлавны местаяснас, мед артмис кывбур тіянлӧн. Уджалам параясӧн, уджалам. Позьӧ цифраясӧн гижны, мед ӧдйӧн тіян артмис. Валерия дась, Валерия, лыддьы, пожалуйста, мый тіян артмис. Нывъяс, кывзам, Валерия. Молодец, Валерия, ме тэкӧд соглас, нывъяс. Кутшӧм паськыд Коми му, гулӧн вӧр да визув ю. Сьылысь лэбач Ыджкӧмич, гӧгӧр аслыс пӧлӧс вич. Молодец, быттьӧ быдлун кывбур гижанныд. Зэв бура комиӧнас кужанныд сёрнитны. Нывъяс? Давайте, давайте, лыддьӧй. Коми мулӧн мунан кор. Бать-мам, пӧль-пӧч, дона ёрт. Тані олан да вӧрччан, и Сьӧкыдлунъяс, да? Та, ну, ёртъясныд отсалӧны, тані велӧдча да ола. И ас чайта колӧ. Хорошо. Нывъяс, матысӧ ещӧ тайӧ куплетъясыс? Матысӧ ещӧ. Позьӧ найӧс ӧтувтны ӧти кывбурӧ? Позьӧ. Мый йылысь нӧ кывбурыс лоас? Коми му йылысь, чужан му йылысь, дерт жӧ. Бара жӧ чужан му йылысь тайӧ. Кыдз ті чайтанныд, кодлӧн медводдза, коді медводдзаӧн лыддяс? Тіян, лыддьӧй. Лыддьӧй, лыддьӧй. Кутшӧм паськыд Коми му, гулӧн вӧр да визув ю. Сьылысь лэбач Ыджкӧмич, гӧгӧр аслыс пӧлӧс вич. Сэсся. Валерия. Йӧзыс олӧ тані шань, удалсон да рочакань, кипод туя, уджач ур, некыдз татшӧмыс оз сюр. Нывъяс. Коми мулӧн менам кор. Бать-мам, пӧль-пӧч, ёрт медбур. Тані медбур ёрт. Рифмасӧ видзӧдам, да? Тані ола да велӧдча. Тані уджала да. Тані велӧдча да ола. И ас йӧзлы чайта колӧ. Колӧ, всё, аттьӧ, нывъяс, молодечьяс, кыдз чайтан, коді гижис тайӧ кывбур? Серафим Попов, чайтан? Тайӧ кывбурсӧ гижи ме. И ме талун тіянлы кӧсъя козьнавны Удораса гижысьяслысь кывбур чукӧрт, куимӧс сӧмын босьті. Но юксянныд. Да. Вот. И вӧчам неыджыд кывкӧртӧдъяс. Ёртъяс, ми тіянкӧд 10 минут, 15 минут чӧж сёрнитім чужан му йылысь. Мый жӧ сійӧ сэтшӧмыс чужан муыс? Висьталӧй, мый сійӧ сэтшӧмыс? Кутшӧм нема кывъясӧн позьӧ? Кутшӧм нема кывъясӧн? Кӧн тэ чужин, кӧн тэ олан, дерт, сідзкӧ. Тайӧ тэнад горт, а сідзкӧ тайӧ тэнад рӧдвужыд. Дерт. Нӧшта? Сьыланкывъяс, дерт, да, ми талун тіянкӧд кывзім, зэв мича коми сьыланкыв. Но, йӧз, коми йӧз. Дерт, кыдз нӧ ёртъястӧ. Ай, тіян жӧ. Чужан кыв, да, ми тіянкӧд сёрнитім зэв мича талун. Урок чӧж коми, мича коми кыв. Вӧр-ва. Вӧр-ва. Нӧшта мый? Мый нӧ велӧдім, мый нӧ гижим? Кывбуръяс, дерт. Кывбуръяс. Сэсся? Уджаланін. Но если эм кӧ уджаланін, сідзкӧ эм и велӧдчанін. И дерт жӧ керка, тіян чужан керканыд. Да? Нывъяс, аттьӧ тіянлы бур уджысь, ме сиа, мед югыд шондіыс тіян пыр дзирдаліс олӧманыд. Аттьӧ. Аттьӧ Анастасия Владимировналы. Кывйӧн оз кыв да. Ӧні петкӧдчас миян Туева Любовь Васильевна, Кожмӧгӧршӧр школаын коми кыв да литература велӧдысь. Видза оланныд, квайтӧд класса велӧдчысьяс. Миян талун коми литература урок, и видлалам ми тікӧд Геннадий Юшковлысь «Менам чом кывбур». Текстыс тіян эм? Кывзам. Шевкнитчӧма коми парма, некӧн абу пом. Уна кыйсьысь сэтӧн кыйсьӧ, уна сэтӧн чом. Арся вой кӧ тэнӧ суас, кутшӧмӧ кӧть пыр. Истӧг кӧрӧб аддзан джаджйысь, коспес моздор тыр. Ломтыг орсӧ шонтысь бура, сэсся вод да узь. Арся войыд кӧдзыд, сера войыд зэв ӧд овлӧ кузь. Менам чомйӧ абу вӧрӧн, нинӧм ме ог кый. Меным чӧни аслыспӧлӧс, сійӧ гижамӧй. И ме кӧсъя, медым лыддьысь чӧвтліс сылӧн син. Мед кӧть ичӧтика аддзис сэтысь шоныд ин. Ёртъясӧй, мый йылысь гижӧ, кутшӧм чом йылысь гижӧ автор? Кывбуръяс йылысь, а нӧшта? Медводз заводитім вӧралан чом и кывбур йылысь. Вай заводитам сэсянь. Кутшӧм вӧралысьяслӧн традицияяс йылысь висьталӧ автор? Ну, найӧ кольӧны ас бӧрсяс вес, спички. Медым кодкӧ локтіс да тоже сійӧ пӧдзӧдчис. Кодлы вермас сійӧ пӧдзӧдчыны? Мӧд вӧралысьлы. Презентациятӧ, извините, восьтны нервничайтӧма. Так, миян ташкӧ петны. Ага, аддзи, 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 аддзи. Ну, висьталӧй. Так, вай миян мастер-класс. А вот это именно смена, да? Аддзи. Так. Вот. Текущего. Так. Сідзкӧ, сэтшӧм традиция, кор вӧралысьяс кольӧны асланыс чомъяс, пес, истӧг, ещӧ сёян, кодлы сійӧ пӧдзӧдчас? Мӧд вӧралысь, либӧ коді вошис. Вай ӧні кӧ выльысь видзӧдлам текстсӧ, мӧд, коймӧд строфаяссӧ. Кутшӧм ті када кывъясысь аддзанныд? Суас. Эсійӧ нӧшта? Аддзан. Ломты. Шонтысь. Воддалусь. Мыйла ӧткодьыс тайӧ када кывъяслӧн? Пыр аддзан, оз тыдав тіян, да? Пыр аддзан, ломты, шонтысь. Тшӧктана, так, нӧшта? Кодлыкӧ. Тшӧктана. Мӧд морта када кывъяс. Кор ми вӧдитчам мӧд морта када кывъяснас? Тӧдса морткӧд кор ми сёрнитам. Вот кор вӧралысьыс тӧдса морт дорӧ шуасьӧ, гижысьыс тӧдса морт дорӧ шуасьӧ. Мыйкӧ вӧзйӧ, мыйкӧ тшӧктӧ. Так, а ті вӧлінныд коркӧ вӧрса чомӧн? Некор эн аддзылӧй вӧрса чомсӧ. Но и кыдз нӧ ті сійӧс гӧгӧрвоанныд? Кывлывлӧны, да? Но вай ми тэкӧд видлам кывбурысь серпас лӧсьӧдны, вот мый ті аддзанныд. Вай нӧшта видзӧдлам текст сертиыс. Кутшӧм серпас тіян водзынсӧ сувтӧ? Ну вот ті вот, ну, мый аддзанныд, мый гижысьыс тіянлы петкӧдлӧ, кывбурсӧ видзӧдӧй. Истӧг. Кос пес. Гор. Ну-ка ещӧ. Вольпась, наверно, арся войӧн, так, арся войӧн. Ичӧт пач отсалан, да? Так. Кӧні чомйыс миян сулалӧ? Пармаын сулалӧ миян сійӧ чомйыс, так, пуктам парма. Нӧшта? Арся вой песӧ висьталім? Да. Висьталім, мый аддзам? Нӧшта. Ну, арся вой, зэр, а нӧшта кодӧс аддзам? Текст сертиыс мунам. Гор аддзам, так, миян гор. Нӧшта. А коді сійӧ мӧд мортыс? Кыйсьысь, так. Ещӧ кос пес висьталім? Да. Висьталім, эм миян кос пес. Но истӧгыд миян, истӧг висьталім. И тайӧ ставсӧ ми вермам ӧти кывйӧн шуны, тайӧ миян чом. Тайӧ чом. Тайӧ чом. Чомсӧ ми аддзам пармаын, арся войӧс, миян кыйсьысь, кос пес миян сувтӧ, серпас истӧг, гор. А мыйла нӧ гижысьыс, асьныд шуинныд, гижысь, Гижӧдъяс йывсьыс висьталӧ. Мыйла гижӧдъяссӧ орччӧдӧ вӧр керкаыскӧд? Мыйла сідзжӧ позьӧ кывбурнас ловзьӧдчыны. Ловзьӧдчыны, да. Лыддис, тӧдісны сійӧ. Тӧдісны. Так, а ну-ка видзӧдлам ай. Вӧр керкаыс миян сетӧ шоныд. А гижӧдыс кутшӧм шоныд сетӧ? Аслас кывбуръяснас, ещӧ миян. Кутшӧм шоныд йылысь висьталӧ сійӧ? Шоныдсӧ сетӧ, а кыдзи шоныдсӧ сетӧ? Кывбурнас, кывнас. Ну-ка, вежам ай. Кывйыс сетӧ шоныд, вежӧй тайӧ сетӧ шоныд, шонтӧсӧ, кутшӧм када кывйӧн ещӧ позьӧ вежны, шонтӧ, кывйыс шонтӧ. Отсалӧ, нӧшта. Мый вӧчӧ? Мый вӧчӧ? Кывйыс шонтӧ. Но-ка, водзӧ оз кӧ видзӧдлам ай. Вай видлам ай татчӧ паныд сувтӧдны. Миян автор орччӧдӧ вӧр керкасӧ кывбурыскӧд. Мый серти орччӧдӧ? Ми шуим, мый корйыс сійӧ кыв. Ме кӧ тіян тадзи орччӧн сувтӧда. Кыв. Но-ка, ещӧ мый верманныд вежны? Кор шонтӧ? Вӧр керкаас кӧ тэ пыран шонтысьнысӧ кор? Тарся войӧ кӧдзыдӧ, кывбурыс кор тіян отсалас? Кор лёк мыйкӧ тэныд, да? Сьӧкыд, мый сэтчӧ верман оз кӧ? Сьӧкыд луннас согласна сэтшӧм? Да. Арся вой, сьӧкыд лун. Кыссьысь, милӧ кыссьысь. Вермас лоны лыддьысьысьяс, да? Пуктам. Лыддьысьысь. Так. Кыдзи ми сійӧс нимтам? Вот миян арся вояс чомйыс. Ми вермам чомйыслы веськтасӧ и жӧ сувтӧдны, орччӧдны, орччӧдны, то есть, и жӧ. Так. Сідзи. А ӧні ну-ка. То вот менам эм татшӧм серпас. Арся войӧ чомйыс. Ӧткодь мен тіян вежӧрад, вот такая серпасыс мыйкӧ. Кертӧдлӧ. Вот и татшӧм серпас. Татшӧм образ миян быттьӧкӧ чужӧ вӧр керкаыслӧн, кыдзи миян гижысь гижӧ. А кыдзи эськӧ ми вермим гижӧдсӧ серпасла? Кыдзи эськӧ ми вермим петкӧдлыны? Вот то миян татшӧм кӧ таблица серти, то миян татчӧ пуктам сідзи. Чомсӧ миян серпасалӧма. А кыдзи эськӧ ми гижӧдсӧ, мый вермам сійӧс петкӧдлыны? Таблицасӧ ми тоже босьтам. Мый эськӧ, кыдзи вермим ӧти-ӧтик серпасӧн петкӧдлыны, кыдзи позьӧ, кыдзи ті сійӧс аддзанныд? Чомйыс миян то, сэльӧм горт, сэльӧм пачкоді шонтӧ, пармаын, арся войын, а кывбурсӧ кыдзи серпасалан эськӧ, кыдзи ті сійӧс, мыйӧн аддзанныд? Вот. Так, ну-ка вот эськӧ мӧвпыштӧй, ичӧтика, кыдзи эськӧ. Вот татчӧ кӧ таблицаас ті асьныд ещӧ мӧвпыштанныд и вежыштанныд, кыдзи позьӧ вежны тайӧ кывъяссӧ. Гашкӧ, тіян отсалас. Кыдзи ті гӧгӧрвоанныд, кывбурас истӧгнас мый лоӧ, костыснас мый лоӧ, а пармаыс мый. Мыйкӧ тіян отсалас, кыдзи ті аддзанныд тайӧ. Кутшӧм серпас ми вермам петкӧдлыны авторыслысь гижӧдсӧ ичӧтика. То тіян эм сӧстӧм лист, карандаш, некымын минут. Мӧвпыштӧй, думыштӧй. Мый ті эськӧ вӧчанныд? Видзӧдлы. Ӧдвӧжкӧ сійӧ жюриыслы петкӧдлыны, мый татшӧм менам уджыс вӧлі челядькӧд нуӧдӧма, аслам кузьым пырта проектмӧ исследовательскӧй уджъяссӧ, ыджыдджыкса классъяскӧд ыджыдджыкъяс, да? Ичӧтъяскӧд татшӧмса творческӧй ичӧт. Чайта, менсьым челядьыс аддзылӧны тайӧ челядьыс. Мый меным вӧчисны. Найӧ меным орччӧдалісны тайӧ кывъяссӧ. И вот татшӧм образ мича, да? нарисуй. Сэк нива пӧлӧн серпасалӧ гид. И ме тоже тайӧ урок кӧчӧма. Но меным интереснӧ жӧ туйӧ вот тайӧ. Кӧнкӧ тані сюжет. Тут ещё такое. Ме на шуа, тіян кӧні тані гижӧдыс? Шондіыс? Чардіыс налӧн. Коді-кӧ тіян сьӧкыдлуннас. Ми вот урок вылас тайӧс видлам, найӧ ачыс вот татшӧм. Так, ну я помню. Так. Схематичная, схематичная вот часть. Так. Лёша, меным ті висьталанныд, медым ті кужинныд зорйыны, ёртам тыдлы, мыйла ті тадзи петкӧдланныд. Так. Стӧчмӧдан, да? Ну, кодлӧн кутшӧм сійӧ лоӧ, вежӧрас. Коді кыдзи аддзӧ. Кыдзи проектын велӧдӧны, мед кутшӧмкӧ мытшӧдъяс венны ас пӧлӧс формаясын, то ми гӧгӧрвоӧдчам сідзи, мый ӧсӧ висьтавны. Но мый, тащи, абу. Дерт, мича позьӧ вӧчны. Ті мед талун верманныд висьтавны ассьыныд мӧвпсӧ, мыйла ті тадзи кӧсйинныд петкӧдлыны, мый тіян воис юрӧ. Ме дерт, пыдӧджыка кӧ кадыс вӧлі унджык, да. Но мый, коді? Локтӧ? Ой, ну я, давай, давай, давай. Вот. Вот, ӧні висьталӧй, мый ті петкӧдланныд. Кажитчӧны кывбуръясыс. Сьӧлӧм кывбурас радейтчӧны. Тіян радейтчӧны висьтасьӧ кывбурас, но? Зонкаыс, коді лыддис тайӧ кывбурсӧ, коді кажитчис. И позьӧ даже шуны, тайӧ ачыс писательыс, но тӧдӧм карандаш и блокнот. А, гашкӧ, лыддис да тшӧтш кӧсйис гижны, да? Да. Но. Да. А, чӧвтлысь синъяс, так, вӧньӧдчим сэтшӧм кывъясӧдз, но. Так, но. Радейтӧ кывбуръяссӧ лыддьыны. Так, спасибо. Сейчас, так, пойдём там надо. Так, мӧдъяс. Мӧд миян группа творческӧй. Ті кыдз аддзинныд? Вот, ачыд висьтав. Кывбурсӧ тані ми изобразитім небӧгӧн. А кор мортыс паныдасьӧ сьӧкыдлунъясӧ, ми изобразитім сійӧс зэрӧн. И вот сы паныдасьлысь сьӧкыд лунъясӧн сійӧ кывбураыс аддзис шоныд кывъяссӧ, и сылӧн сьӧлӧм вылас лӧсьыд. А кор шондіыс да зэрыс паныдасьӧны, артмӧ ӧшкамӧшка. Артмӧ ӧшкамӧшка. Сійӧ лӧсьӧдас ладорпӧльӧ. Ладорпӧльӧ. Видзӧдӧ, ӧшкамӧшка кымын сійӧ рӧма, да? Кутшӧм пӧ сьӧлӧмкылӧмъяс вермасны лоны. Молодечьяс, зэв бур, пуксьылӧй. Вот татшӧм ми аддзим, татшӧм ми петкӧдлім ассьыным видзӧдласӧ вижӧдъяс вылӧ. И вот ме тайӧ группаыслысь аддзи, тайӧ чертъяслысь, мый мортыс локтӧ вижӧд дінас. Кӧн сійӧс авторыс висьталӧ? Выдди, выдди. Ме кӧсъя, медым быдӧс чӧвтіс сылӧн син. Мед кӧть ичӧтик ачыс сетіс шоныдыс. Медым вӧр керкаыс тіянӧс шонтіс, мый вӧчны колӧ? Ну, висьталӧй, висьталӧй, мед. Медым тэн шоныд вӧр керкаас лои арся вояс, мый вӧчны колӧ? Пачсӧ колӧ ломтыны, горсӧ колӧ ломтыны, мед шоныдыс лоӧ. А мед тэн гижӧдыс сетас шоныдсӧ, мый вӧчны колӧ? Лыддьыны, гӧгӧрвоны, лыддьыны колӧ гижӧдсӧ, шыӧдчыны, вот сэтӧн сійӧ отсалас. И ме тіянлы сиа, ме тіянлы коми гижӧдъясыс сетісны ассьыныс шоныдінсӧ. Шыӧдчыны на дінӧ. Аттьӧ. Ме кӧсъя ещӧ вот содтыны, менам челядь пыр татчӧ содталіс, налӧн ӧні коспестсӧ гижлісны, мый сійӧ, ой, кисьталісны, сійӧ пӧ серпас. Некодӧс на вот гижӧдысны, серпасыс. Мастер-класс петкӧдлас Чехлогина Тамара Николаевна, дасьтысьӧ Растворова Елена Алексеевна. Видза оланныд, дона велӧдысьяс, дона ёртъяс. Рада приветствовать вас и представить свой мастер-класс. Надеюсь, что он будет полезным и интересным. Ну, я для начала предлагаю вам поиграть. У вас карточки. На карточках нарисована решётка из девяти клеток. Вам нужно заполнить карточку, вписав в каждую клетку по одному названию дерева на русском языке. На русском. Каждую клеточку по одному названию. Которые у нас в наших лесах растут. Очень. Так, закончил, да? Ну, теперь, да, закончили, да, все? Теперь я буду произносить названия деревьев на коми языке. Если перевод этих слов имеется, то вы это слово вычеркиваете. Первый, кто вычеркнет все слова, кричит «дась», то есть готово. Так, начинаем. Коз. Кыдзпу. Пипу. Пожӧм. Суспу. Ньывпу. Ниапу. Оржипу. Пелысь. Дась. Дась. Так, вот у нас победитель. Мы вас поздравляем. Но мне бы хотелось вас сюда пригласить. Можно? Можно жюри, да? Нет. Ну, тогда кто желает? Елена Петровна, пожалуйста. Так, вам понравилась игра? Конечно. Скажите, пожалуйста, с какой целью можно проводить такую игру? Елена Петровна. Установление слова и, ну, значение слова, перевода. Да, да, образа. То есть знание слов, да. Ещё? Ещё, учителя? Соревновательный момент есть, да? Значит, данный игровой приём возможен на любом этапе при проверке домашних заданий и при актуализации, и даже можно поставить проблемную ситуацию, создать, работая с этими словами. Работая учителем коми языка, я столкнулась с тем, что дети плохо запоминают слова. Почему? Потому что дома их не поддерживают, потому что не владеют языком. А во-вторых, дети сами особого интереса не испытывают к изучению коми языка. И как я вышла из этой ситуации? Это использование игровых приёмов на уроке. Игровая форма обучения — это возможность эффективно организовать взаимодействие учителя и учащихся. И ещё это продуктивная форма общения, где присутствует и соревнование, и непосредственность, и интерес. Поэтому цель моего мастер-класса — это показать игровые приёмы для запоминания слов при изучении коми языка. Так, ну играем дальше. Игра называется «Слившиеся слова», то есть «Сирасьӧм кывъяс». Да? Тут уже само название говорит, что мы должны сделать в этом задании. Пожалуйста, выделите, кто желает, руки поднимите. Да? Но вы уже участник, мне нужно, чтобы сюда вышли те, кто найдёт слова. Кто желает? Ну, быстрее, ничего не сложного же нет. Так, выходим, выделяем. Выходим, выделяем. Быстренько, быстренько, ещё кто следующий желает? Я самые простые слова взяла. Ещё, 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 ещё. Желаете? Ну, мне ещё надо, там ещё слова есть. По одному слову и присаживайтесь сюда. Нет, одно слово и садимся. Ещё, ещё, ещё. Мне нужны желающие, конечно. Кто ещё следующий? Так, ещё, ещё, ещё. Вот. Так. Быстрее, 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 ещё желающие нам. Ага, хорошо. Да, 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 читайте. Нам ещё один человек. Кто желает поиграть с нами ещё? Пожалуйста, присаживайтесь. Так, ну и... Так, ну и последнее слово. Это у нас уже мы с вами сделали, да? Итак, значит, с какой целью проводится эта игра? Да. То есть изучали, выделить, да? Ещё какое может быть? Классификация слов. Классификация слов. Конечно. Значит, чтобы проверить знание слов и запомнить правильное их написание. Правильное их написание. Итак, у нас образовались две группы. Я вам даю задание. Так, пошаговая инструкция. Всё делайте. Для жюри я тоже приготовила. Так, вот у вас пошаговая инструкция. Вот у вас текст. Так? Вот, да. А для вас? А? Снять можно? Нет. Там читайте инструкцию, что там нужно сделать. Там всё пошагово написано. Ваш текст вот висит на доске. Читайте и выполняйте. Всё? Хорошо. Так, а мы с вами будем играть дальше с этими слившимися словами. Скажите, пожалуйста, какое ещё задание можно дать, вот, когда вы видите эту строчку слов? Найти лишнее слово. Найдите лишнее слово. Какое лишнее слово? Да, да, да. Лишнее слово у нас кань. Ну, теперь мы поиграем с вами в игру, которая называется «Снежный ком». И на тему «Домашние животные». Я покажу нашим зрителям. Первое слово у нас кань. Значит, я сказала кань. Следующий человек повторяет моё слово и добавляет своё слово по теме «Домашние животные». Кань. Кань, он. Дальше. Нет, а вы должны повторить. Кань, он, ком. Следующий. Кань, он, корс. Корс. Ещё добавляйте своё. Мӧс. Кань. Ещё. Выж. Выж, да? Но. И с какой целью даётся такое задание? Чтобы, да, многократное повторение даёт результат при запоминании этих слов. Ну а сейчас мы с вами вот эту игру с снежным комом, но будем играть уже совсем по-другому. Елена Геннадьевна, включите нам, пожалуйста. Вот у нас слово. Берём, например, нянь, да? Вы уже поняли, что следующий шаг — это нужно добавить слово, но чтобы получилось предложение. Но можно вставлять слова любой, ну, разных частей речи, но в разные места. Вот тут у нас еджыд нянь, еджыд небыд нянь, сёйӧ еджыд небыд нянь, сёйӧ еджыд небыд нянь выйӧн, чой сёйӧ еджыд небыд нянь выйӧн и так далее. То есть, с какой целью такое задание даётся? Да, строить предложение, конечно же. Строить предложение, что способствует развитию речи. Так, я и смотрю, у нас группа уже готова. Покажите, пожалуйста. А мы с вами пошаговую инструкцию. Почитайте, что там нужно было сделать, и посмотрите на их работу. Взять текст и проверить. Взять текст. Да, да. Оценка по Текст взяли. Текст взяли, проверили. Ну, это у нас учителя, поэтому текст не нужен был, наверное, да? А так, дети берут этот текст и что делают? Проверяют по эталону. А скажите, возможны ли другие варианты этой игры? Возможно? Да. Заводитӧны, а не источник. А, просто не источник. Не заводитӧны, заводитӧны. Да, ми специально. И пять, пять. А контролёрыс эз аддзы. Ну, какие ещё возможны варианты этой игры? Можете мне сказать? Я же сказала, смотри. Бегуна можно менять, да? Если группа большая, то можно менять бегуна. Во-первых, это и динамическая пауза, да, чтобы подвигаться немножко, да? И ещё, какая цель этой игры? Да, мы ещё не сказали, что можно меняться, проверять друга. Друга, да? Ну, тут вариантов море. На что ваша фантазия? Она как работает? Так, с какой целью можно проводить такую игру? Память, развитие памяти. Так, внимание. Так, память развивает, улучшает правописание. Да? Ещё повторяем грамматические и лексические конструкции, косвенно развивает навык чтения и ещё и аудирование, да? И командная работа. Да, правильно. Это предлагает работу в группе, когда каждый отвечает друг за друга. То есть я, например, активнее, то есть я же написала, сама опять поставила, показала, всё, это было уже. Вот, конечно. Бегунов можно не одного, а двух. Да, да, можно менять. Тут вариантов очень много. И детям это очень нравится, поэтому можно использовать хоть на любом этапе. Я в своей практике убедилась, что игра приносит результат. Вот у нас более учащихся, вот на одном классе второй А, третий А, четвёртый А, всё равно больше приобщается к изучению коми языка. И в процессе игры у детей развивается и память, и мышление, и внимание, и повышается, возникает интерес к изучаемому. Скажите, а какие универсальные учебные действия развивает игра? Коммуникативные. Ещё какие? Ну, личностные тоже. Да, ещё. В первую очередь. Познавательные. Ещё. Значит, большой плюс, да, игре. Вот у нас какие универсальные учебные действия. Ну и хочу свой небольшой мастер-класс закончить такими словами. Хоть шуткой, хоть смехом, да было бы дело с успехом. Теперь хочу, спасибо за внимание, и хочу сейчас у вас спросить так, ответить мне на вопрос. Если кому понравились игры, которые я предложила, и кто желает взять себе на вооружение, похлопайте, а если нет, то потопайте. Спасибо. Ӧні петкӧдчас Раскворова Елена Алексеевна. Дасьтысьӧ Иванова Антонина Николаевна. Меным эськӧ заводитны, меным колӧ нёль морт. Ну, эм код абу желающий? Петалӧй, петалӧй, отсасьта. Уджыс абу сьӧкыд, она кӧ помӧй. Ме велӧда ичӧта вӧлі челядьӧс, миян дзик рочӧсь. Все дети способны. Такова моя ведущая педагогическая идея. И в связи с этим особое внимание я уделяю созданию условий для развития творческого потенциала каждого урока. И так же, как все учителя коми языка, на каждом уроке стараюсь дать детям какое-то такое задание интересное, познавательное, поисковое, чтобы их чем-то заинтересовать, чтобы они понимали и знали, что коми язык где-то, когда-то авось и пригодится. Бур лун ставныдлы. Сегодня вы не учителя, сегодня вы не ученики, а сегодня мы с вами будем выполнять задание, которое пришло на электронную почту в нашу школу, задание, которое дал нам Союз писателей Республики Коми. Нам необходимо выполнить перевод поэтического текста. Задача трудная? Трудная, да? Боимся? А? Ну, не подведём, да? Не подведём, конечно. Ну-ка, вай тогда оскоминад кужам сёрнитны, висьталӧй, а мый миян школаын вӧчны тайӧ? Миян задачатӧ пуктісны. Коми кывтӧ колӧ тӧдны? Колӧ. Тӧдам? Тӧдам. Лоас кӧ сьӧкыд, мый миянлы отсӧг лоас? Да. Колӧ тӧдны, кутшӧм текст ми кутам тіянкӧд, кутам тӧдны, да? А колӧ тӧдны, коді сійӧс гижис? Конечно же, да. Вот. Ну и ми, значит, тіянкӧд творческӧй мастерскӧйын уджнымӧс, да, вот и заводитам. Так. Ме кӧсъя тіянлысь юавны, а тӧданныд ли онӧ ті Ельгерӧс, Михаил Андреевич, кылінныд? Кылінныд. Тӧданныд, да, что Михаил Андреевич Елькин — это коми поэт, член Союза писателей России, заслуженный работник культуры Республики Коми и лауреат премии правительства Республики Коми имени Куратова. Так. Ӧні ме тіянлы сета кывбур. Кывбур тіянлы парта вылын. Так. Кӧсъянныд кӧ экран вылын. Коді медся сюсь, гашкӧ, ӧтиӧс выразительнӧ. Ну, давай. Берва шусьӧ. Тулыс тешкодя садьмӧдӧ пусӧ, гӧна дзоридзьяс петӧны гарсьыс, быттьӧ ош пиян узисны арсьӧ, а ӧні со петӧны гусьыс. Слушай, мича ӧтчыд. Кывзы, а тӧданныд онӧ, мый сэтшӧмыс берваыд? Берва. Берва, да. А мый тайӧ вообще? Кустарник, да? А мыйла миян коми кывсӧ век ёна радейтӧны тайӧ куст? Бервалун. Да, правильно, бервалун. И миян коми йӧз, кыдзи рочас, век ёна тайӧ праздникъясӧ, да, лыктӧны, ветлӧны вичкоӧ, да. Зэв бур. И ті, наверно, тӧданныд, мый тайӧ берва, мый то шуӧны берва, да, пуссӧ веточкаястӧ вайӧны гортӧ и ловӧны печӧн, да. Так, и кыдзи шуӧны комияс, обладает магической силой. Это хранит от болезней, и даёт жизненную силу и здоровье, и оберегает дом от молний, пожаров и нечистой силы. Вот так говорят. Ну, давайте, мы думаем, что для хорошего и правильного перевода, что мы должны знать? Мы с вами сказали, коми язык, да, трудные слова, если у нас будут, значит, мы скажем. Так, и сейчас я хочу спросить, а эм абу тані тӧдтӧм кывъяс, кодӧс дзик, гашкӧ, он тӧдӧ? Челядьыд дерт шуасны. А? Ну, вай, коймӧд класс. Да. Так. Тешкодя. Вот ми тіянлы петкӧда тешкодя, видзӧдлы. Вылын позьӧ аддзыны перевод. Так, вочӧ. Гӧнас вермасны шуны. Так. Да, так, бочка, сэсся. Быттьӧ, зэв сьӧкыд кыв, да. Том мында позьӧ. Да. И бура. Сосӧ вермасны шуны. И сосӧ вермасны, правильно, да. Вот. Сэсся ме тіянлы кӧсъя шуны, мый вуджӧдны мӧд кыв вылӧ зэв сьӧкыд удж. Хороший переводчик не тот, кто сумеет дословно перевести текст с одного языка на другой. Очень важно сохранить национальный колорит и выразительность текста. Вот ті пуксинныд талун тройкаӧ. Да, куим. Ну, шаньӧсь. А миян кывбурас нёль строчка, да? Значит, позьӧ тіянлы мед кокньыдджык. Ӧти строчка ӧти вуджӧдӧ, мӧд коймӧд, но нёльӧд сэсся думышті, да? Так, кывзӧй, а вермас тайӧ кывбурысь артмыны кывбур? Старайтчанныд, вермас. А вермас артмыны проза? Вермас. Вермас. А вермас тіян нёль строчка, а тіян артмас только кык. Позьӧ. Вот ме тіянлы предлагайта, кыдзи кӧсъянныд. Кӧсъянныд, вӧчӧй проза, кӧсъянныд, вӧчӧй кык строчкаӧн кывбур. Гашкӧ, ті гижанныд, и тіян артмас кӧкъямыс строчка. Пробуйтланныд? Пробуйтланныд. А ме пока уджалӧ миян группа, недыр кад сетам ми, ме кӧсъя. Ме кӧсъя висьтавны, мый да, коми йӧз таво миян вербал лун шутан праздникнӧй косму тӧлысьӧ 21-ӧд лунӧ. Миянлы колӧ ставнымлы обязательно вайны гортӧ верба. И кыдзи шуӧны, тайӧ вербасӧ колӧ вичны целӧй во. Пуктыны оз ков, кыдзи ми пуктам банкаӧ, вазаӧ, кутшӧмкӧ жозъя ваӧ, а наоборот, колӧ пуктыны пос местаӧ, Ен пельӧсӧ или кутшӧмкӧ джадж вылӧ. И эм пӧ татшӧм приметаяс, гашкӧ, запомнитанныд да и ковмас. Бура кӧ дзоридзалӧ вербаыс, кор ті мунанныд сійӧс чукӧртны, то видз-муыд пӧ таво лоас зэв озырӧн. Видзӧдлам. А верба унӧ кӧ кутас зэв ёна зэрны, то вӧрыс пӧ таво лоас зэв озырӧн, и мыйкӧ пуктан грабъяс вылас, быдмас пӧ да зэв ин. Но кутам веритны. А миян ещӧ сиктын эм татшӧм примета. Вербасӧ зэв ёна чукӧртӧны и пуктӧны Ен пельӧс. Ну, ме ола коми сиктын, ичӧт сиктын. И кор, ну, конечно, сійӧ зэв страшнӧ, заводитчӧ пожар. Ну, конечно, петӧны йӧзыс ставныс, и петкӧдӧны суседъясыс вербасӧ. Босьтӧны Ен пельӧсысь и шыпӧдӧны биӧ. И сэки шуӧны, мый суседньӧй керкаясад би оз пышйӧдчы. Вот сэтшӧм эм примета. Так, кыдзи менам уджалӧны группаяс? Так, тані шаньӧсь, уже нёльӧд мунӧ строчка. Отсӧг колӧ. Пока группаяс уджалӧны, ме ещӧ кӧсъя шуны, мый миян школаын уна вежон коми кыв да английскӧй кывъясӧн. И зэв интереснӧ сійӧ, конечно, ыджыд классъясын нуӧдам удж. Босьтам ӧти коми кывбур, вуджӧдам роч кыв вылӧ, и сійӧ кывбурсӧ вуджӧдам английскӧй кыв вылӧ. Но, конечно, сійӧ уже шестой, седьмой классас. Зэв бур удж, зэв челядьлы кажитчӧ. И найӧ сэки вообще асьныс сравнивайтӧны, мый вӧлӧмкӧ коми кыв позьӧ и английскӧй вылӧ вуджӧдны, но, конечно, отсалам жӧ, но зэв бур удж. Да. Союз писателей шуа зэв ыджыд аттьӧ, да? Ну, конечно, классын кор сетам унджык кыв, сетам отсӧг вылӧ, нинӧм шуны, и кадыс унджык. Но нывъяс гӧтырӧсь? челядьыд заводитӧны переводитны посрочно кыв, кутшӧм кыв сэтчӧ, да, а миян тані гырысьӧсь да, найӧ заводитісны уже дзик быттьӧ настоящӧй гижысьяс. Так, ну, вай кутламӧ, куяшныс не беда. Так. Первой ми вуджӧдім строчкаяссӧ. Весна забавна будит деревья, пушистые цветы появляются из почек. А сэсся рифма пуктім. Весна деревья, а, и будет рифмасӧ пуктім. Ну, позьӧ вӧчны кыдз кык предложение, да? Весна забавна будит деревья, и пушистые цветы появляются из почек. Будто медвежата спали с осени и сейчас выходят из берлоги. Так, зэв бур. А тіян кыдзи? Да. Весна играючи будит природу, первой зацвела верба, как пушистые медвежата из берлоги цветочки тянутся к солнцу. К небу. К небу, ага. Зэв бур. Так. Миян просто кадыс эз кутны, первая строчкасӧ тоже не совсем рифма лӧсьӧдны. Ну, лыддя, да? Весна деревья будит забавно, пушинки из почек проклюнулись вновь. Тра-та-та-та. Молодец, да. Зэв бур. Ну, конечно, челядь зэв, найӧ сюсьӧсь и юасьӧны. Сетін татшӧм удж, а ачыд верман ӧти-ӧтик вуджӧдны. И мый, менам артмис, честно кӧ шуны, ме кор челядьӧс сеті таво коймӧд классын, сідзи мый менам артмис. Так. Иву причудливо будит весна, как цветы пушистые лопаются почки, словно медвежата спящие комочки вышли из берлоги, им уж не до сна. Конечно, колӧ было думыштны, да, но ладно. Так, проверяйтӧны менӧ, ме тшӧтш. Так, ну и ӧні ме кӧсъя тіянлысь юавны, сьӧкыд эз вӧв удж, и мый тайӧ уджыс тіянлы, гашкӧ, отсаліс, мыйӧнкӧ ли водзӧ, мый вылӧкӧ ті кутанныд думайтны, уджавны, или мыйкӧ колӧ вежны. То ме тані гижи некымын фраза, потому что думысь да ручка вылын гижи. Так. Водзӧ группасянь ӧтик. Ми тӧдмасим кывбуркӧд, выль кывъяскӧд. Вӧлі зэв сьӧкыд, но ми старайтчим. Так, а менам вот сэтшӧм юалӧм. А ичӧт класса челядьлы позьӧ тайӧ вӧчны? Позьӧ, да. Позьӧ, да, даже не то, что позьӧ, а гашкӧ и колӧ, да? Ну, а тіян нывъяслы? Так, ну, мый ми вӧчим? Медводз лыддим, сэсся вуджӧдім ставсӧ, велалім бӧрйыны колана кывъяс и чайта, мый миян артмис. Прӧща кора, ме эг гӧгӧрво, ме должен висьтавны кыдзи учитель, кыдзи тайӧс используйта, тайӧ технологиясӧ, или приёмсӧ, прӧща кора. Или как ученик. Кыдзи ученик. Но ме зэв ёна старайтчи. Ещё ог тӧд. Вуджӧді, да? Вуджӧді, да. Но ме тіянлы шуа зэв ыджыд аттьӧ, молодечьяс, да. И тайӧ уджсӧ, конечно, позьӧ и колӧ нуӧдны быд классын, ме думайта. Коді согласитчас уджалыштны куимӧн, велӧдысьяс? Так, мастер-класс петкӧдлӧ Иванова Антонина Николаевна, дасьтысьӧ Сажина Татьяна Васильевна. Видза оланныд, пыдди пуктӧны. жюри, уджъёртъяс, кывзысьяс. Чолӧмала тіянӧс менам мастер-класс вылӧ. Менам мастер-класслӧн нимыс «Интерактивнӧй методъяс отсӧгӧн текстӧн удж лӧсьӧдӧм». Мастер-класслӧн могыс: тӧдмӧдны кывзысьясӧс текстӧн уджалан методъясӧн, дась текст да текст лӧсьӧдӧм пыр. Коланлуныс. Мастер-класс вылын босьтӧм тӧдӧмлунъяс выльысь коланаӧсь и сетасны позянлун пыртны велӧдан уджӧ татшӧм методъяссӧ. Дона уджъёртъяс, тані нин гаралісны федеральнӧй образовательнӧй стандартъяслысь корӧмсӧ. Вот пӧвъёртам. Тайӧ система деятельностного подхода. Да? Велӧдчысь ачыс корсьӧ тӧдӧмлунъяссӧ, велӧдысь сӧмын отсалӧ, петкӧдлӧ корсян туйяссӧ. Ну, медводдза удж методыс лоас розьӧд текстӧн удж, мӧдыс лоас кроссӧн. Тайӧ кыкнан методыс сӧвмӧдӧны критическӧй мӧвпалӧм, логическӧй удж лӧсьӧдӧм. И медводз лӧсялӧ кроссӧн. Медводдза удж сикасыс — розьӧд текст. Зэв бур удж. Челядь видзӧдӧны серпас вылӧ, логическӧя мӧвпалӧны, содтӧны кыв, артмӧдӧны текст, текстсӧ вонгора висьталӧны. Видзӧдлам методыслысь уджсӧ урок юкӧнысь. Миян водзын кывъяс: мойд, урокыс мӧд класслы, мойд, сказка, мойдны, сказку рассказать. Мый сідзкӧ ми талун кутам вӧчны? Мойдны. Мый йылысь кутам мойдны? Мый йылысь кутам мойдны? Пемӧсъяс йылысь. Эськӧ эз должен был петны. Водзӧ. Видзӧдам серпасъяс вылӧ. Кутшӧм мойд йылысь кутам сёрнитны? Видзӧдам, мый ми аддзам. Ёртъяс, уджалам. Ки керка да пу керка. Миша, мӧд класс. Керка да керка. Кыдз сэтшӧм тан, коді тані олӧ? Руч. Руч. Тані олӧ? Кӧч. Кӧч. Кыдзи эськӧ нимыс тайӧ мойдыслӧн? Руч да кӧч. Да? Петук. Петук. Руч, кӧч да петук. Мойдлӧн ним Руч, кӧч да петук. Ставӧн шуам. Мойдлӧн ним Руч, кӧч да петук. Но заводитам уджавны. Мойдны жӧ ми кӧсйим, да? Кутам уджавны. Миянлы колӧ, медым мойдны, тӧдмавны выль кывъяс. Тайӧ йи — лёд ледяной, пу — дерево деревянный, вӧтлыны — прогнать, отсавны — помочь, локны — идти, прийти, шонтысьны — греться, чом, ну, дудка шуам, да? Тані мойдас учебникын паныдасьӧ кыдз чом. Водзӧ. Мойдам. Видзӧдам серпас вылӧ и кыскам сэсь кывъяссӧ, мый миянлы колӧ содтавны. Уджалам. Олісны-вылісны кӧч да кӧч. Так, зал, тоже уджалам. Кывзам. Ручлӧн вӧлі йи чом, а кӧчлӧн пу чом. Локтіс тулыс. Ручлӧн чом. Кутшӧм? Йи чомйыс. Йи чомйыс. Сыліс. Водзӧ. Пырис коді? Руч. Шонтысьны и вӧтліс кӧчӧс. Водзӧ. Пукалӧ. Кӧч. Да. Бӧрдӧ. Бӧрдӧ. Локтӧ коді? Тайӧ петук. Кӧин. Кӧин. Шуӧ: отсала вӧтлыны. Кӧин. Кӧин вӧтліс. А, руч. Руч вӧтліс. Кӧин. Кӧин. Кӧинӧс вӧтліс. Водзӧ. Локтӧ. Вон. Вон, да. Отсала вӧтлыны. Коді кодӧс вӧтліс? Руч вӧтліс понӧс. Понӧс. Водзӧ. Локтӧ. Ош. Ош. Отсала вӧтлыны. Коді кодӧс вӧтліс? Руч вӧтліс. Руч вӧтліс ошкӧс. Водзӧ. Локтӧ, тайӧ коді? Ӧш. Ӧш. Отсала пӧ вӧтлыны, но Руч вӧтліс ӧш. Да, мунам водзӧ. Локтӧ коді? Петух. Ещӧ отсала вӧтлыны. Вӧтлас оз? Шуам. Петух вӧтліс ручӧс. Водзӧ. Коді? Петух. Да. Юны чай. Коді кутіс овны? Петух. Петух. Кӧч. Кӧч кутіс овны аслас учӧтӧн. Зэв бур. Сідзкӧ, ёртъяс, ми тіянкӧд видзӧдлім, кыдзи позьӧ уджавны дась текст серти. Конечно, тайӧ неуна деформированный текст, ми шуам, проза текстыс, да? Но тадз позьӧ уджавны. И мый, тайӧ быттьӧкӧ сэтшӧм челядьыслӧн практикум сяма, да, урок водзын позьӧ нуӧдны, зэв ӧдйӧ челядьыс веласьӧны, велалӧны висьтавны вомгора и наизусть, и позяс нин сьӧктӧдны коймӧд уроксянь нин, позяс розьяссӧ вежны. Миян жӧ паныдасисны кывъяс пиын. Када кывъяс, када кывъяс местаыс тэчам розьяс. И тадзи тӧдмасясны найӧ и велаласны кыв вежӧртас дорас. Ну, тайӧ дась текстӧн удж, а кыдзи позьӧ лӧсьӧдны текстӧн уджсӧ? Тайӧ мӧд метод. Миян лоӧ мӧд пӧвъёвтӧм, но кыдзи шуӧны роч пословицаын, повторение мать учения. Сідзкӧ повторитам. Ну, кроссенс. Тайӧ английскӧй кыв, тайӧ выль кадся юржуглан. Вуджӧдчӧ кыдз мӧвпъяс вомӧналӧм либӧ пересечение. Ӧкмыс клетка, ӧкмыс клетка тыртӧма серпасъясӧн. Колӧ аддзыны тайӧ серпасъяс костысь ӧтувъя мӧвп и пуктыны ӧкмысӧд клеткаӧ. Эм ӧтвужъя кыв, кроссворд. Ми сійӧс шуам, сійӧ кывъяс вомӧналӧм. Клеткаясыс кушӧсь да колӧ тыртны. Кроссенсын клеткаясыс нин тыраӧсь да колӧ йӧрны мӧвпсӧ. Тайӧ методсӧ вӧзйӧны серпасасьысь, философ, техническӧй наукаяслӧн доктор Владимир Бусленко, гижысь, велӧдысь, математик Сергей Федин. Ну, кыдзи уджавны? Уна сикас схемаӧн, да, ми вермам вайӧдны татчӧ, да, шӧрас вежӧртасӧ, позьӧ мунны последовательнӧя да петкӧдлыны. Ну, пыр жӧ, да? Пыр жӧ эм талӧн уджалан план, уджалан план, уджалӧны план серти, медым кокньӧдны уджсӧ. Талун ме петкӧдла, кыдзи уджавны адаптированнӧйджык, да, и коді кужӧмнаджык уджавнысӧ, сетны пыді удж. Та серти висьталам, мый кроссенс юксьӧ кык сикас вылӧ. Тайӧ базовӧй, базовӧй, кодӧс гӧгӧрвоӧны челядьыс, бура гӧгӧрвоӧны, да? И пыді, шуам, джуджыд, углублённӧй, кодӧс кӧні колӧ юртӧ жугӧдыштны, сійӧ жӧ миян юржуглан. Но водзӧ. Видзӧдлам. План серти артмӧ, кутшӧм эськӧ тема босьтӧма тайӧ кроссенсын. Шойччан кад, либӧ челядьлӧн ворсӧмъяс. Челядьлӧн ворсӧмъяс, а тані абуджык. Прӧст кад, а кодлӧн, видзӧдам. Ми быдлаын аддзам кыкӧн кодкӧ. Ёртъяслӧн. Сідзкӧ, тані позьӧ петкӧдлыны тема. Прӧст кадӧ ме ёрткӧд, да? Висьталӧй, тайӧ вермас лоны базовӧй уровеньыс либӧ джуджыдыс. Базовӧй. Базовӧй. Позьӧ оз тані лӧсьӧдны кутшӧмкӧ текст? Позьӧ. Позьӧ текстсӧ лӧсьӧдны, да? Мый ми вӧчам? Шуам. Ми ворсам шашки. Да, прӧст кадӧ ме ёрткӧд ворса шашкиӧн, рытъяснас ми лыддьысям, и сідз водзӧ мунам, лӧсьӧдам текст. Видзӧдлам татшӧм сяма схема. Видзӧдлім, тадзи заводитім уджавны. Видзӧдлам, пожалуйста. Мый ми аддзам залын? Мый ми аддзам? Сэні тіянлы бурджыка тыдалас. Мый йылысь тайӧ? Темаыс кутшӧм? Автор висьталӧма. Василий Юхнинлӧн «Алӧй лента». Висьталӧй, кутшӧм этапын позьӧ тайӧ босьтны? Вӧчны кывкӧртӧд, да, ӧтувтӧм, да, став темасӧ, шуам, босьтнысӧ ӧтувтӧм. Но вайӧ видзӧдлам. Мый вермам висьтавны, кӧні мунӧ действиеыс? Важгорт сиктын. Илья да Вера. Так, радейтӧм Ильялӧн да Вералӧн, да? И сідз мунӧны найӧ пу вотны, Бикмедов да Степан Ашлапов сёрнитӧны. Шуам, витӧдыс йылысь, да? Тані петкӧдчӧ. Так, тайӧ. Так, тані. Так, тані. Ильялӧн, Вералӧн. Зэв бур. Но, петкӧдлам, да, мый тайӧ Василий Юхнинлӧн «Алӧй лента» роман серти. Тані ми вермам мый вӧчны, ёртъяс, кыдзи текстсӧ тані лӧсьӧдам, ми мый шуам. Мый вӧчам, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн, мый позьӧ вӧчны? Анализируйтны, а ещё и висьтавны, да, висьтавны, висьтавны. Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн позьӧ эпизодъяссӧ висьтавны, да, и артмас дзоньнас уджыс. Водзӧ. Ну, а ӧні ми видлам фокус-группакӧд уджалыштны. Ме тіянлы вӧзъя татшӧм план серти уджсӧ. Но фокус-группалы колӧ лӧсьӧдны текст. Видзӧдам план серти, планыс миян татшӧм, уджыс тіян сетӧма, бумага эм, уджалӧй. Ну, а ме вӧзъя уджъёртъяслы, кывзысьяслы висьтавны. Тіян эськӧ кутшӧмкӧ мӧвпъяс нин эмӧсь, кутшӧм тема вылӧ ті верманныд лӧсьӧдны татшӧм кроссингсӧ. Кутшӧм тема вылӧ позьӧ лӧсьӧдны? Медым висьтавны текст. Ог кужӧ висьтавны. Да, позьӧ босьтны литератураысь кутшӧмкӧ произведение. Нӧшта. Ну, кагульничаяслы тшӧтш позьӧ татшӧм методнас пользуйтчыны. Кутшӧм эськӧ тема вылӧ позяс, кагульничаяс? Мый? Да, чачаяс, конечно, тема вылӧ позяс. Да. А вот шуам, чужан кыв урок вылын мый позяс босьтны? Так. Ну вот шуам, синтаксисысь босьтам подчинительнӧй йитӧдъяссӧ, сложнӧй сёрни кузя позьӧ пуктыны да и тшӧтш татшӧмсӧ лӧсьӧдны. Лӧсялас оз, кыдз ті чайтанныд, татшӧм уджыс мукӧд предметъяс серти? Лӧсялӧ тайӧ уджыс, зэв бур. Ну и кутшӧм шупӧдын ми шуим нин, гӧралім да, мый позьӧ вӧдитчыны кыдзи и тема босьтігӧн, позьӧ ӧтувтны тематӧ да и висьтавны вомбыра. Тайӧ, дерт, ёртъяс, вермас лоны кыдз и опорнӧй конспект, медым висьтавны вомбыра. Но формаыс нетрадиционнӧй. Быть. Позьӧ уджавны группаясын, позьӧ уджавны ӧткӧн фронтальнӧ. Мый бурыс тайӧ методысь? Тыдовтчӧ кутшӧмкӧ пыді тӧдӧмлунъяс да велӧдан материалсӧ, да? Сетӧ позянлун мӧвпавны, пыді мӧвпавны, сӧвмӧдны память да сямсӧ. Но фокус-группа дасьӧсь нин? Фокус-группа дасьӧсь нин? Ну, вай петкӧдлам, кутшӧм. Кутшӧм, петкӧдчӧ. Ну. Ой, прӧститӧй, прӧститӧй. Пожалуйста, фокус-группаысь коді висьтасяс? Коді висьталас текстсӧ? Коді висьтасяс? Коді ӧшинӧ сёрниыс медводз? Висьтала, мый сёрниыс мунӧ Иван Алексеевич Куратов йылысь, тайӧ медводдза коми гижысь. Миян артмис татшӧм текст. Иван Алексеевич Куратов чужис Кебра сиктын 1839-ӧд вося сола тӧлысь 18-ӧд лунӧ. Велӧдчис, серпасъяс серти ми висьталам, да, велӧдчис Вологодскӧй духовнӧй семинарияын, кодӧс помаліс 1842-ӧд воын. Уджаліс Усть-Сысольскын велӧдысьӧн, водзӧ заводитіс гижны «Гугов» ним вылын, и аддзам ми сылысь сборниксӧ, да, «Гугов тетрадьысь». Да. Сэсся сы бӧрся Иван Алексеевич Куратов сэки жӧ вуджӧдіс, да, роч да рытыв Европаса поэтъяслысь гижӧдъяссӧ коми кыв вылӧ. Уджалӧ коми грамматика удж вылын, лӧсьӧдӧма 24 научнӧй статья. Водзӧ велӧдчӧ сійӧ Казаньын полковӧй аудитора и уджалӧ Шӧр Азияын. Ну и кувсьӧ Иван Алексеевич Куратов 1875-ӧд воын вернӧй карын. Коми муын пыдди пуктӧны Иван Алексеевич и сылӧн нимыс юргӧ ӧнӧдз на. Чужан сиктын Кебра, Куратово, ӧнія Куратовоын быд во мунӧ гаж. И музейын. Лӧсьӧдӧма музей, литературнӧй геройяслысь музей. Чужан сиктын жӧ лӧсьӧдӧма бюст. Ну, а Театральнӧй площадь вылын ми аддзам Иван Алексеевич Куратовлы памятник. Сідзкӧ, кыдзи эськӧ ті верминныд нимтыны тайӧ, шуам, текстсӧ? Иван Куратовлӧн олан туй. Иван Куратовлӧн олан туй. Да. Позьӧ нимтыны сідз, позьӧ шуны медводдза коми поэт, да? Позьӧ сідз шуны. Висьталӧй, пожалуйста, фокус-группа, тані, кыдз ті чайтанныд, кутшӧм базовӧй тшупӧдыс либӧ пыдди тшупӧдыс, джуджыдыс? Джуджыд тшупӧдыс, да? Видзӧдлам водзӧ. Тані видзӧдлам. Кебраын рытпук, Закара Марина, геройясыс, да, Закара Марина водзын копрасьӧны да пукалӧны пызан сайын. Кутшӧм текст позьӧ висьтавны тайӧ серти? Закар орден, выль, да, гижӧдсӧ Иван Алексеевич Куратовлысь. Тайӧ базовӧй тшупӧд либӧ джуджыд? Тані, конечно, тані базовӧй, да. Шуам, татшӧм сикас уджъясыс, ёртъяс, кыпӧдӧны челядьлысь мотивациясӧ и сетӧны позянлун велӧдчыны, уджавны, велӧдӧны мӧвпавны, висьтасьны, лӧсьӧдны текст, и тайӧ текстсӧ нӧшта и бомбора висьтавны. Мый йитӧ тайӧ кык сикас уджсӧ, текст серти уджсӧ, да? Сійӧ, мый уджыс мунӧ серпасъяс пыр, и челядьыс асьныс кыскӧны тайӧ серпасъясысь информациясӧ. Да. Челядь асьныс корсьӧны тӧдӧмлунъясӧ. Ну, кыдз ті чайтанныд, позьӧ оз, коді эськӧ кӧсйӧ босьтны татшӧм методсӧ, лэптӧй ки, видлыны босьтны татшӧм методсӧ. Вылӧджык ме ог аддзы, да. Позяс босьтны сідзкӧ, да? Дерт, он быд урок вылын, но кутшӧмкӧ уроклӧн тшупӧд вылын позяс видлыны. Аттьӧ кывзӧмысь, ыджыд аттьӧ фокус-группалы и кывзысьяслы. Аттьӧ. Юалӧм позьӧ? Да, пожалуйста. Кытысь ті босьтінныд цифраяссӧ, мый Куратов гижӧма 24 научнӧй статья и 3300 гижӧд сылӧн вуджӧдӧма? Тайӧс ме босьті, сейчас висьтала. 111, да, шусьӧ сайтыс, да? Это неправильно. Сэтшӧм статьясӧ сійӧ некор эз гижлы, во-первых, научнӧй статьясӧ. И 1300 гижӧдсӧ сылӧн, да, запад. Сэні вот, сэні тадзи пасйӧм вӧлі не, кыдзи шуны, унджык. Кибрас гижсьӧ и пыр, а е пыр. Киберский погост. Помним Кибра. Очень Кибра. Кутат это? Аттьӧ, аттьӧ подсказкаысь. Вот. Кодлӧн кӧ гашкӧ ещӧ лоас юалӧм. Аттьӧ зэв ыджыд, Вера Николаевна. Янина Петровна, Вот ассьыс мастер-классӧ петкӧдлас Сажина Татьяна Васильевна, дасьтысьӧ Оклестина Янина Петровна. Видза оланныд, жюри, видза оланныд, уджъёртъяс. Ме вӧдитча уна пӧлӧс формаясӧн, медым велӧдны челядьӧс сёрнитны комиӧн. Меным кажитчӧ, кор челядьлы коми кыв велӧдігӧн югъялісны синъяс. Сы вӧсна ме пырта уджӧ татшӧм велӧдӧм ногъяс да сикасъяс. Интегрированнӧй ворсӧм, уна пӧлӧс удж сикас, сёрни, гажӧдчӧм, театральнӧй петкӧдчӧм. Тіянкӧд талун тоже тшӧтш ворсышта. И менам ворсӧмӧй шусьӧ «Кӧні, мыйла, кыдзи». Вай вочавидзам медводдза юалӧм вылас. Кӧні ми ворсам? Садикын. Ещӧ? Гортын. Гортын. Ещӧ? Кӧні ми коми кывсӧ велӧдам? Школаын. Школаын. Ещӧ? Садикын. Садикын. Гортын тшӧтш. Гортын. Кытӧн ми олам? Коми Республикаын. Збыль. Ме ещӧ коми кывсӧ велӧда ӧтик сиктӧ вай, тӧдмалам, кутшӧм сійӧ сикт. Мый серпасалӧма? Со. Со. Кутшӧм первой шыпасыс? С. Зэв бур. Мӧд серпасыс мый? Ю. Ю. Шыпасыс? Ю. Мӧд серпасыс? Е. Шыпасыс? Й. И нёльӧд шыпассӧ ачым босьта. Мый менам артмис? Сюсь. Сюсь. Кодӧс сійӧ сюзис? Мый пачта, кӧні ті сюсьсӧ аддзылінныд? Кӧні аддзылінныд, ну-ка. Татшӧмсӧ? Да, чик-чик татшӧмсӧ. Детскӧй район, да, кампас вылын. Зэв аттьӧ. Мӧд юалӧм вылӧ вай вочавидзам. Мыйла велӧдам коми кыв? Ну, отсасьӧй. Висьталӧй. Ещӧ. Ещӧ. Ещӧ мыйла? А вай видзӧдлам, кыдз миян челядь мӧвпалӧны. Ми олам Коми Республикаын, сы вӧсна велӧдам коми кыв. Медым тӧдмавны коми йӧзӧс. Мый сійӧ медся мелі кыв. Тадзи миян челядь шуӧны. Коми кывйыс колӧ, да, велӧдны. Вай коймӧд юалӧм вылӧ. Кыдзи ми велӧдам коми кыв? Ворсам. Ворсам. Ещӧ кыдзи? Сьылам. Сьылам. Ещӧ. Лыддьысям. Йӧктам, лыддьысям. Да, ми челядькӧд ворсам, уна пӧлӧс ворсанъясӧн, да? Тіянкӧд тшӧтш ворсыштам. И медводдза миян ворсӧмыс, видзӧдлам, кутшӧм. Мый тайӧ? Кикӧнач. Кикӧначки, да? Вай кикӧначыштасям. Кикӧнач. Мӧд серпас вылас миян мунӧ. Коді тайӧ? Ыджыд мам. Ыджыд мам, да. Ыджыд мам. Водзӧ видзӧдлам, тайӧ мый? Пач. Пач. Ыджыд мамсӧ мый вӧчны вермас пачыскӧд? Пожасьны ещӧ. Пусьыны ещӧ. Да. Вай ӧтлаын висьталам. Кекӧнач, кекӧнач, ыджыд мамыс ломтіс пач. Мый миян ыджыд мамыс вӧчӧ? Пусьӧ, да? Пусьӧ. Вай водзӧ видзӧдлам. Кодлӧн сійӧ пусьӧ да коді? Пи. Тайӧ пи, а кутшӧм сійӧ пиыс? Дзоля пи. Дзоля. Дзоля пи. А мый нӧ пуӧ? Рок пуӧ. Да. Вай ӧтлаын шуам. Пуӧ дзоля пилы рок. Пуӧ дзоля вилы рок. А водзӧ видзӧдлам, мый нӧ уджалан шыӧдчан. Ещӧ, чом тэ, ещӧ кыдзи ногӧн. Ещӧ. Шуӧ, кор висьталас, аттьӧ. Шуӧ, да? А мый нӧ шуӧ сійӧ? Мый шуӧ? Гӧсьтъяс. Мый пӧ сэтшӧм шуӧ, мый сійӧ? Гӧститны пӧ локтӧ, да. Вай ӧтлаын ставсӧ висьталам. Кияснӧ вӧчам. Кепынач, кепынач, кудзис-бамбис, локтіс кач. Пуӧ дзоля вилы рок, шуӧ, гӧститны пӧ лок. Вай водзӧ ворсыштам. Мӧд миян ворсӧм, да? Видзӧдлам, мый нӧ ті аддзанныд. Серпасъяс, да? Мый нӧ тайӧ серпас? Кутшӧм серпас? Син, тайӧ коді? Тури. Тури, да, коді? Мый? Юр, юр. Тайӧ мый? Юрси. А, есть. Сідз. А сэні мый? Вал. Пу, пу. Кутшӧм выль кывъяс ми вермам тіянкӧд вӧчны тайӧ серпасъясысь? Кывъяс. Тури, тури пу. Тури пу, ещӧ. Юрси. Юрси. Син. Вал. Зэв бур. А видзӧдлы. Збыль сідзи? Да. Зэв бур. Вай водзӧ ворсыштам. Коймӧд или нёльӧд? Давай нёльӧдсӧ босьтам, да? Ну, давай. А ӧні меным колӧ кымынкӧ морт. Ну, давайте квайт, сизим. Петӧй. Петӧй, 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 петӧй ме дорӧ. Локтӧ, оксасьӧ, ворсыштам. Петӧй. Так. Верман, эн пусьы, лок татчӧ, лок татчӧ. Ещӧ лок татчӧ. Кӧр видзысь. Эн кора. Эн кора. Муніс. Мый кутшӧм коми сьӧр аддзанныд, кутшӧм коми сьӧр? Чум. Вӧрӧ. Кӧр видзысь, муніс вӧрӧ, кыйны кык йӧрас. Йӧра. Йӧра, да. Вот. А вӧрӧ компас. Компас. А вот Прелюдия. Шонді. Так, шонді. Кӧнкӧ сэн мыйкӧ вӧлі сэтӧн. Петӧй, пока сійӧс висьтала. Ме ещӧ буду слушать. Кага. Водзӧ видзӧдлам, муясмис. Шондіа лунӧ кага муніс вӧрӧ вотны пу. А кӧр видзысь? Водзӧ миян коймӧд роль, да? Коймӧдыс миян сюсь вайис письмӧ. Видзӧдлам, кутшӧм письмӧ миян. Менам сэтшӧм тор, сійӧ дзик юрси сынӧн кор, сійӧ кутшӧмкӧ вегис, ёсь киньясӧн, ставсӧ вермас сынӧн. Тӧдмаланныд, мый тайӧ? Мый нӧ тайӧ? Давай, челядь, оз тӧдмав, давай отсӧг босьтам. Ме сынала сійӧн турун. И тайӧ турунсӧ керла ассьым отсӧгъясӧн. Да, отсӧг вылӧ, да, турун и пемӧсъяс. И менам босьтам сюзьыд, менам выль вит воча видзӧсӧ босьтам, мый менам. Челядь, со тайӧ менам кура. Ёсьӧсь пинясӧ да кузь-кузь вевттьӧ. Тайӧн ме кута ассьым турунсӧ, керла пемӧсъяссӧ, сійӧ век пӧрысь. Да, збыль, тайӧ вӧлі кура. Аттьӧ зэв ыджыд тӧдмалінныд. Челядь, тоже зэв ёна радейтӧны тайӧ видео и тӧдмалӧны, мый ме воча менам ворсӧм. Ме кӧсъя, мед ті тоже ворсыштны и вӧчны меным выль ворсӧм. Видзӧдӧй, менам кутшӧм мича куд. Кудйын эм ворсантор. Видзӧдлӧй. Мый нӧ аддзанныд? Чань. Вӧв, да, вӧв. Тіянлы, тіян разӧ, тіянлы колӧ вӧв йылысь висьтавны, гижны. Татӧн колӧ, кутшӧм миян вӧв. Тані мый вӧчӧ вӧв и мый радейтӧ вӧв. Ме тіянлы разӧда ставныдлы, а видлӧй вӧчны. Всё. Эштӧ, гижӧй. Коді медводдзаӧн петас, висьтыштас. Мый тіян артмис. Тайӧ пашкыр пӧжа, ичӧтик, чеччалӧ, чукӧртӧ тшак да коль. Мый нӧ тайӧ, коді тайӧ? Ур. Ур. И восьта. Мый тайӧ ур. Аттьӧ зэв ыджыд. Тайӧ пемӧс, чоля, муса, котралӧ, гӧрдлӧ, чойӧ турун да нянь. Чань. Аттьӧ зэв ыджыд. Ичӧт, шань, дурӧ, ворсӧ, йӧв, лы. Пон. Пон, пон, пи. Аттьӧ зэв ыджыд. Тіян мый артмис? Ичӧт, руд, чеччалӧ, радейтӧ, ворсӧ, пи, кукусь. Коді тайӧ? Кыдз. Аттьӧ зэв ыджыд. А коді? А петкӧдлӧ челядьлы, мый кыдзи вӧчам. Ми тіянлы кывъясӧн гижам, а челядьлы миян. Серпас вед тӧдмалӧ, код нӧ тайӧ? Серпас тӧдмалӧ. Но, медся медводдза серпас кутшӧм? Тайӧ кань. Мыйла? Сійӧ руд гына. Ага. Пашкыр. Узьӧ, узьӧ, ворсӧ, котралӧ, сёйӧ йӧв, ну, лакӧ йӧв. Ага. Да. Быд тайӧ кань. Аттьӧ зэв ыджыд. Вот миян помасис миян мастер-класслӧн. Ме кӧсъя тіянкӧд вочавидзны юалӧмъяс вылӧ. Ме тіянлы сета сюсь, ті водзӧ петкӧдлӧ и висьталӧй, кор музыка сувтас, тіянлы лоӧ юалӧм. А вы нин водзӧ, водзӧ передавайтам, да? Но, код нӧ сувтіс, кӧні менам сюзьӧй? Муй. Кӧні менам сюзьӧй? Вочавидзӧ муй вопрос вылӧ. Мый ті тайӧ миян мастер-класс вылын выльторсӧ можете, мый кажитчис, мый эз кажитчы, висьтыштӧй. Меным зэв кажитчис нӧдкывъяс. Он, точно. Да, и что ставкӧ вочавидзны. Аттьӧ зэв ыджыд. Некод, да, некод бокӧ эз кой. Аттьӧ, водзӧ, водзӧ, водзӧ. Вот. Хор, а может, да. Но коді водзӧ? Кор позьӧ. Тайӧ ставнас миян кӧ позьӧ. Занятие. Гортын, челядькӧд. Быдлаын позьӧ ворсны, да? Аттьӧ зэв ыджыд. Кодкӧд? Коймӧд юалӧм, кодкӧд? Челядькӧд позьӧ ворсны. Аттьӧ зэв ыджыд. Да. Родительское собрание, да? Всё, аттьӧ зэв ыджыд. Миян тайӧ нӧшта. Коми петкӧдлас мастер-классӧ Лескина Ермина Петровна, дасьтысьӧ Корецкая Виктория Радиславовна. Бур лун, менӧ шуӧны Елена Петровна, ме Ухтаысь. Предлагаю сначала посмотреть фрагмент мультфильма. Итак. Опять двойка. Ну, Оля, а можно двойку получить? Ну, я правильно. Не исправлю. Понимаешь? Каждый, говорит, не знает. А ты знаешь? Конечно. У кого из нас нет проблемы, как и за что оценивать ребёнка? Как как организовать процесс оценивания. Да, и родители в первую очередь спрашивают своих детей после школы, что ты получил. И если это 2 или 3, то за что? Ты же учил. Как так получилось? Верно. Информация, чем занимался на уроке и как успешно, в отметке нет. Я, увидев данную проблему, разработала инструментарий для того, чтобы и ученик, и родители видели продвижение успеха ребёнка в достижении планируемых результатов. Такая же рефлексия позволяет выявить затруднения в усвоении содержания и наметить пути коррекции. Формирование регулятивных универсальных учебных действий, то есть рефлексивно-оценочной деятельности, это одно из требований ФГОС и языкового европейского портфеля для России, который широко используют при обучении иностранным языкам. Эти требования я и заложила при разработке своего языкового портфеля. Это видно при сравнении целей европейского языкового портфеля и моего языкового портфеля. Мотивация к изучению, навык рефлексии, оценивать результаты, показывать таланты и лучшие работы. Европейский языковой портфель закладывает те же самые цели, только он работает, естественно, с иностранными языками и используется, ну, разработался сначала в Стокгольме, а потом уже направили вот этот портфель и разрабатывали, апробировали, простите, в Московском государственном лингвистическом университете. Ну, всем известно, что такое рефлексия. Рефлексия делится, да, классификация рефлексии по содержанию, это устная и письменная рефлексия, по цели, рефлексия эмоционального состояния, рефлексия деятельности, содержательная рефлексия, ну и по форме деятельности, индивидуальная либо групповая. Давайте посмотрим одну из страниц языкового портфеля, либо, как я его называю, если это страницы именно, которые используются на уроке, листы контроля. Тема, да. Тема «Национальная одежда» в пятом классе. Цель урока — создать учебно-коммуникативные ситуации для освоения новых лексических единиц. Лист оценки усвоения содержания выстраивается исходя из цели урока. Дети заполняют сначала эмоциональную рефлексию. Для чего это нужно? Ну, мы разрабатывали данные листы, получается, психологом. Изначально это было просто, то есть как бы укажи своё настроение, когда ты пришёл к уроку, в начале урока. Это может быть на перемене, это может быть, как мы уже широко это делаем, через Google платформу. Почему? Потому что, ну вот сейчас я использую мессенджеры. Это смайлики. Дети, вы сами знаете, очень широко используют в общении мессенджеры, и чтобы расположить себе, что я такая же, как и вы, соответственно, ну, используются вот такие смайлики. Дальше, после этапа актуализации, таблицу говорения. То есть все, как я уже сказала, все виды речевой деятельности. Говорение, что я знаю, что я могу уже сказать в начале урока. Актуализация знаний прошла, они отмечают дальше. Ребёнок может абсолютно, то есть как бы правильно, если знает, естественно, слова, он сразу может поставить здесь плюс. И, соответственно, он выстраивает уже дальше свою деятельность по этому листу контроля. Вчера вы на уроке видели такой момент, что ребёнок, то есть получается, когда цели установил, всё, мы уже писать можем, говорить можем, составлять рассказы можем. Что осталось? Он говорит, ну, диалог ещё остался, потому что по листу контроля он видит продвижение своего урока, ну, вернее, деятельность, выстраивает деятельность по уроку. После создания проблемной ситуации каждый ученик, Татьяна Евгеньевна, сталкивается с затруднениями, ставит для себя учебную задачу по определению затруднения, предлагает способы, модели решения, знает из темы «Одежда человек». Могут также спросить, что это, какое это. Ну и к девятому классу ученик обязательно, можно дальше? Личные примечания пишет. В личном примечании это обязательно в плане того, что, то есть, как бы текст, то, что он узнал, предложения, может быть, новые какие-то фразы. Но это к девятому классу это уже текст, обязательно рассказ, начиная от 60 и дальше слов. Почему это нужно? Потому что при сдаче экзаменов ОГЭ мы знаем, что текст учитывается, когда ребенок написал больше 80 слов, 80 и больше. Итак, мне нужно четыре человека. Девочки, пожалуйста. Помогайте друг другу. Вай коді гижӧ. Ну, я бы сейчас ручкасӧ петри. Итак, чуть-чуть пуксьы, Вера. Какая перед вами сейчас задача? Цель, вернее, какая? Посмотрели лист? Да. У вас дана цель урока. Цель урока и тема урока. Ваша задача сейчас заполнить лист контроля. Сколько вам времени нужно для того, чтобы заполнить? 3 минуты хватит? Сколько мне лет? Какого уровня? А там же написано пятый класс. Да. На листочек посмотрите внимательно. Пока вы заполняете лист контроля, да, я бы хотела объяснить, почему это все-таки называется языковой портфель. Портфель предполагает первый этап знакомства вообще получается с коми языком во втором классе. Родители сначала, когда приходят на родительское собрание перед выбором, да, предметов по выбору, они заполняют, опять же, в Google опросники, им отправляется в электронный журнал. Это ученики первого класса, электронным журналом они пользуются, потому что у них уже есть расписание и так далее. В Google опросники отправляют, получается, анкету, которую точно так же мы разрабатывали с психологом школы, где они указывают причины изучения коми языка. Заметьте, именно причины. И там такие вопросы получаются. Я бы хотел изучать коми язык, вернее, я бы хотел, чтобы мой ребенок изучал коми язык. Ну и задаются, получается, для того, чтобы знать свой край, для того, чтобы понимать коми язык, для того, чтобы знать традицию, историю и так далее. Там нет ни одного предложения, которое бы говорило, что я не хочу изучать коми язык. Из этого Google опросника они выйти не могут до тех пор, пока они не укажут причину для изучения. Указали причину, они выходят, приходят на родительское собрание, им раздаются анкеты. Они причину уже указали. Ну и, соответственно, так получилось, что в прошлом году у нас 100% мы поэтому и выбрали. Следующий этап, получается, мотивационный для детей. Да, во втором классе, ну, я вот работаю с пятого по девятый класс, ну, в гимназии иностранных языков во втором классе. Это причина изучения коми языка уже ребенок выставляет. То есть, как бы, получается, точно так же заполняет таблицу. Это происходит очень быстро. Ну и, естественно, только на листах. Через Google опросник с ними очень тяжело. В пятом классе, опять же, через эту платформу. Следующий, получается, пункт. Это языковой паспорт, где ребенок и родитель сам, отвечая на вопросы, нацеливает себя к дальнейшей работе в изучении. Я уже сказала, да, языка? Ага, языковой дневник. Татьяна Евгеньевна, можно чуть дальше? Да, вот, языковая биография. Обучающийся заполняет таблицу по связям, получается, указывает родной язык, уровень владения этим языком, контакты, ну, среди них находятся такие, которые и мама, и папа коми, либо папа коми, либо бабушка коми, либо друзья коми, либо в лагере они ездили и так далее, получается, с коми ребенком встречались. Ну, разговаривали, вернее, общались. И у меня есть класс спортсменов, которые постоянно ездят на соревнования и очень часто соревнуются вот с спортсменами, да, то есть получается из детдома, из Сысолы, и, соответственно, то есть коми речь они в любом случае слышат, и они же быстренько в контактах вот эти налаживают отношения, ну и, соответственно, получается, вот этот коми язык, опять же, в данном случае понадобится. Ну и так как это всё-таки портфель, один из самых больших таких пунктов — это мои успехи. Это то, что он уже собирает в течение года, вообще в течение ступеней, и так по итогам девятого класса и так далее. Но для чего это? Это облегчает им, опять же, при выборе экзаменов. У меня ежегодно дети сдают экзамен по коми языку. И подготовка уже идёт только по повторению вот этих листов. Что ещё получается? Очень часто у нас дети уезжают по каким-то причинам, либо болеют, отсутствуют на уроках, и этот языковой лист, опять же, помогает, ну, увидеть, что ребёнок пропустил, и, соответственно, как его потом, получается, этот материал достать. Ну что, у вас получилось? Вы должны были вот это заполнить. Да. Да. Извините. Ну что, давайте посмотрим по всем видам речевой деятельности. Говорение. Я умею, если у нас тема национальная одежда, да? Ой, кухня у вас, пожалуйста, я умею. Что вы сюда написали в говорении? Перечислить некоторые названия блюд. Блюд. Хорошо. Дальше, в диалоге. Я умею спросить. Ну и, соответственно, раз спросить, значит, и ответить. Да. Письмо. Написать. Короткий рассказ, рассказ, текст, предложение. В любом случае, то есть получается, начиная со второго класса. Понимание при чтении и на слух, то есть аудирование. Я умею понимать да, текст, да, про национальную кухню. Ну и, соответственно, я уже сказала, таблица «Оцени себя». В общении я не делал ошибок при диалоге. Это же общение, да, общаясь. Написал, да, да. Это да, значит, да. Да. Словарь. Я показал хорошие знания слов по теме. По теме. Национальная кухня. Грамматика. Я не. Не совсем. Ну, я не делал ошибок, да. Произношение. Я не делал ошибок в произношении. Ну и, соответственно, орфография. Да, не делала ошибок при написании. Ну и личные примечания я уже сказала. В данном случае, да, они очень часто мне почему-то в личных примечаниях задают вопросы, там, у вас есть национальная одежда, у вас, вы часто готовите национальную, ну, там, еду и так далее. Но почему-то они действительно воспринимают настолько, что вот я уже вам сказала, когда гости приходят, они думают, что мы прям, вот прям, ну, вот всё у нас, вся жизнь вертится только вот мы национальную кухню кушаем, национальную одежду носим и живём в коми избушке. Всё, то есть без, да. Всё уже, всё. Скажите, пожалуйста, на каких этапах урока можно применять языковой портфель? На этапе актуализации можно? Да. На этапе постановки цели? Можно. На этапе обобщения? Можно. Конечно. На этапе внеурочных занятиях? Да, рефлексия, в клубах, кружках и так далее. На других уроках можно данные листы использовать? И языковой портфель. Конечно, только уже он будет называться не языковой портфель, если это география, например, ну, там, скажем, моя карта. Ну всё, большое спасибо. Свой, как это называется, выступление я бы хотела закончить притчей. Жил мудрец, который знал всё. Один человек захотел доказать, что мудрец знает не всё. Зажав в ладонях бабочку, он спросил: «Скажи, какая бабочка у меня в руках? Мёртвая или живая?» А сам думает: скажет живая — умерщвлю, скажет мёртвая — выпущу. Мудрец подумал, ответил: «Всё в твоих руках». В наших руках сделать так, чтобы ребёнок видел свои ошибки, понимал их причину и видел своё продвижение. Спасибо. Спасибо большое, Эльвира Викторовна. Мастер-класс, последний на сегодняшний день мастер-класс. Петкӧдлӧ Корецкая Виктория Радиловна. Видза оланныд, пыдди пуктана жюри, уджъёртъяс да дона гӧсьтъяс. Зэв уна да ёна велӧдчим, ӧні шойччам да ворсыштам. Меным колӧ сизим морт. Петӧ полӧ. Менам сэтшӧм юӧр. Мый медся ёна радейтӧны дзолюкъяс? Ворсны, дерт. А кутшӧм мойдын нывкалы отсалісны 12 вок? А мый найӧ козьналісны нывкалы? Но-ка, но-ка, думыштӧй. Чунькытш, конечно, чунькытш. Ӧні ми чунькытшкӧд ворсыштам. Лыдъясьӧмӧн бӧръя ми чунькытш пукталысьӧс, коді мӧдас пуктавны чунькытшсӧ. Но кутшӧм ті тӧдан? Но, ме, но, давайте. Но, кутшӧм сувтам, кутшӧм сувтам. И бӧръям ворсӧдысьӧс. Ставки мортыс. Атӧ, катӧ, кирмӧ, лёльӧ, чивӧ, чойӧ, юрӧ, ярӧ, калі, пути, кись. Галина лоӧ ведущий, если короче, да. Но мый, да, тэ должен тӧдмавны, кӧн чунькытшыс. Кыдз миян вуні Аня пуктас чунькытшсӧ, шуас: чунькытш, пет кильчӧ вылӧ. Кодлӧн чунькытшыс киас, ӧдйӧ пышъяс тэ дорысь, Галя, тэ должен сійӧ вӧдитны. Да. Он кӧ удит, ме кутшӧмкӧ тэныд задание сетам. Но мый, готовись? Да. Чунькытшӧн ми ворсам, зэв гажа сьылам. Чунькытшным тай вошис, но. Кильчӧ вылӧ. Чунькытш. Но, не пышйы, пышйы, Галя, тэ должен быть. Эз удит, Галя. Но, мый, Анна, сет кутшӧмкӧ сылы задание, кутшӧмкӧ фан. Мый колӧ вӧчны сылы? Гажа тулыс, воис. Да, ӧгӧр шуркӧ шонді, лымсӧ сёйис. Молодечьяс! Но сувтӧй. Тӧлыд эськӧ нин коли нин да. Но кык тулысыд тӧлысьнад быдторйыс вермас лоны. Да? Кынзӧ нӧдкыв. Рочӧн шуам. Едва повеяло зимой, они всегда со мной. Согреют руки две сестрички. Зовут их варежки или рукавички. А комиӧн кӧ шуны? Кепысь. Кепысьӧн ворсам, кепысьыс зэв шоныд, мелі. Сувтӧй кыдзкӧ. кепысьсӧ менӧ сетӧ. Ӧні ми мӧдам кепысьсӧ киӧ веськавны да передавать. А ме мӧда сьывны, кыдз ме сьыла сьыланкывсӧ. Видзӧдлам, кодлӧн кепысьыс лоӧ киянын. Видзӧдлам, мый бӧрас. Челядь, но-ко, сетӧ ӧдйӧ кепысь гозсӧ ӧта-мӧдлы, медым кепысь гозйыс мезля веськалас гурт-ёртлы кияс. Кодлӧн кепысьыс лои? Но петӧ, пасьталӧ кепысьсӧ. Да и ёртыштӧй, а ме ворсышта. Бур нывъяс! А тайӧ на мый? Тайӧ на мый? Лымачьяс. Ворсыштам лымачьяс. Но босьтӧй лымачсӧ. Гуляйтӧмӧн мачнытӧ. Плясӧдӧ да быблялӧ. Ми гуляйтам. Гуляйтам, а ме сьывышта, а ті ветлӧдлӧ. Уна лым шу воктӧма, еджыд турун тӧтӧмын, кутам лымачӧн ворсны челядькӧд сад йӧрын. Плясӧдам да быблялам кианым лымачсӧ, метитчам, залъяс, да шыбитам! А ті миян бӧр шыбитӧ. Ворсӧй, ворсӧй! Но и бур нывъяс. Косму тӧлысьӧ локтӧ ыджыд лун. Рочӧн шуа, тайӧ миян писанки или крашенки? Ну-ка. Писанки. Писанки, да. Колькӧн ворсам, бӧра кутшӧм сувтам. Анналы сетам, Алёналы сетам. Да ворсам мича колькӧн. Ӧта-мӧдлы сетам, а ме сьылышта. Мича колькӧ гӧгӧрт, кыдз гӧгӧрт, гӧгӧрт, корсь, корсь колькӧ, аслыд ӧттӧ ёртӧ. Аддзинныд ёрт? Но, петӧ. Тувччӧ, да. Вот сідз ми ворсім, бур нывъяс. Но позьӧ пуксьывны. Быдти эз быд сиктын вӧв гудӧкыс. И кыдз йӧзыс гажӧдчисны? Сідз ӧ? А кыдз найӧ гажӧдчисны? Эз вӧв гудӧк, нинӧм эз вӧв, а найӧ гажӧдчисны. Рочӧн кӧ шуны, пели под собственный аккомпанемент, пение под язык. А кыдз сійӧ под язык? Петкӧдла. Индириди-да-дири-да-ди-да-дири-да-ди-да-ди-да-да. Индириди-да-дири-да-ди-да-дири-да-ди-да-да. Кирлилики, кирли, кирлилики-лики. Кирлилики, кирли, кирлилики-лики. Пробуйтлам. Пробуйтлам. Ме ӧні разӧда. А коді тӧдас коми частушкаяс? Ну-ка, кытӧ лэптӧ? Коми частушкаяс. Анна, пе. Ну-ка, коді тӧдас? Лена, пе. Но, ӧти, вит. Кодлӧн гижӧма? Кынна-кыр, кынна-кыр бӧр, кынна-кыр, кынна-кыр бӧр. Кодлӧн гижӧма? Лэптӧ. Некод тшӧтш. Кынна-кыр, кынна-кыр бӧр, кынна-кыр, кынна-кыр бӧр. Ага, кодлӧн гижӧма? Кынна-руна, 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 кынна-руна. Сьылам. Кынна-руна, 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 кынна-руна. Аттьӧ. А кодлӧн гижӧма? Атта, атта, кыр бӧр, кыр бӧр, атта, атта, кыр бӧр, кыр бӧр. Сьылам тшӧтш. Атта, атта, кыр бӧр, кыр бӧр, атта, атта, кыр бӧр, кыр бӧр. Ну, ставыс. Медводз. Кынна-руна, кынна-руна. Мӧдъяс водзӧ сы бӧрти ме петкӧдла. Атта, атта, кыр бӧр, кыр бӧр. Кынна-кыр, медбӧръяс кынна-кыр, кынна-кыр бӧр. Пробуйтам. Кынна-руна. Заводитім. Кынна-руна, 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 атта, кыр бӧр, кыр бӧр, атта. Тшӧтш, тшӧтш, тшӧтш. Спасибо, тшӧтш. И ты тоже сьыла. Ну-ка, нӧшта кынна-руна. Кынна-руна, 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 атта, атта, кыр бӧр, кыр бӧр, атта, атта, кыр бӧр, кыр бӧр, кынна-руна, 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 кыр бӧр, кыр бӧр, атта, атта. Мы сейчас частушкаӧн пробуем. Да, ӧтчыд, да. Ме заводита, водзӧ. Первой. Да? Хорошо, хорошо. На мизине вышивали утками, петуками, гармонистов ожидали часами, минутами. А на ваш вид та гармошка, петушиные басы. Заиграла бы гармошка, мы б сплясали от души. Кынна-руна, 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 кынна-руна. Атта, атта, кыр бӧр, кыр бӧр, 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 Йӧктӧ керка, йӧктӧ пач, йӧктӧ и галанка, ми мамӧ тяни да чистӧй хулиганка. Ага. Ӧшинь улын пич сулалӧ, петала да керала, ӧшинь улын зӧк сулалӧ, петала да окала. Молодечьяс! Но кыдз нӧ сьыланкывтӧг? Прӧща кора. Сьыла рочӧн. Приезжайте к нам на север в это лето, да в июле, на мизине и на вашке. Ждём к себе гостей хороших. Приезжайте к нам на север, приезжайте, полюбуйтесь нашей удальской природой. Приплывайте, прилетайте, не стесняйтесь расстоянья. Приезжайте к нам на север, приезжайте, мы вас встретим, словом ласковым приветим. Новый дом для вас построим, перед вами дверь откроем. Поскорее приезжайте, да невесту выбирайте. Наши красные девицы, на все руки мастерицы. Встретим вас мы в доме новом, низким, удальским. Гаж. 90 арӧс Удора районлы, 300 арӧс чужанінлы, Сёльыб сиктлы. Локтӧ гӧсьти, гажӧдчам. Аттьӧ зэв ыджыд. Та вылын миян ставыс донъялысьясӧс кора прӧйдитны 204-ӧд аудиторияӧ, а конкурсантъясӧс виччысям кык да джынйӧн, да, сёрнитчим. Неуна водзджык, 3 часысь, РЦДО, тайӧ Коммунистическая улича, да, коймӧд керкаын. Коммуна пенсия, да? Ну, Кировская партия. А, ну, на круглой.